Ad nɛeddi ar inebgi-nneɣ i d-yusan si Lalman, aqbayli si Lalman i d-yusa. Manis Ɛemriwi, yessufeɣ-d adlis-agi, isemma-yas Talalit-iw tis snat, nezmer ad nedder d nekkni. Tura yettwassen Manis s waxxam n tmussni d-isbedd di tmurt. Yelḥa, dɣa akken nezmer ad nesɛa adabu-agi n Lezzayer yettagin tamussni s teqbaylit, ɣef teqbaylit. Ihi, sekren-t. Tura ad ɣ-d-iḥku yakk ɣef d acu-t asirem, d acu-t iswi axxam n tmussni-agi, d acu nessaram nekkni s Leqbayel. Manis Ɛemriwi, netta ilul-d di lgirra akked Fransa. Donc, yezmer d anagi, yezmer ad yili d anagi, netta d amecṭuḥ, d lbaṭel i xedmen Iṛumyen fell-aneɣ. Daɣen, dɣa yuɣal yeɣra mécanique, yexdem di Lezzayer, daɣen iwala yezmer ad yili d anagi am nekkni, neɣ ɣef lbaṭel ixdem adabu n Bumedyen akked wiyaḍ fell-aneɣ. I atan yusa-d dagi, ass-agi ad ɣ-d-yeḥku d acu abrid-is, amek yenjer abrid-is i wakken i d-yessawḍen ar talalit-is tis snat. Bɣiɣ ad d-rnuɣ belli nekkini deg udlis-agi, la photo-agi teɛǧeb-iyi aṭas, aṭas. Nekkini akkagi ssarameɣ ad tuɣal tamurt-nneɣ, ad uɣalen arrac, tullas n Leqbayel ad nnernin ɣef tmussni. Tanemmirt a Yazid. Di tazwara ad d-iniɣ tanemmirt i tdukliwin, tanemmirt i TQ5 i yi-d-iɛerḍen ar daki. Tanemmirt daɣen ladɣa i yiwen n uqcic qqaren-as Racid Ɛli Uqasi, wissen ma tessnem-t, yelha-d deg-neɣ akken iwata. Donc tanemmirt-nwen akk. Ma tmuddem-iyi dqiqa kan ad d-rnuɣ cwiṭ d anwa-yi nekkini. Donc luleɣ-d 1950, 1950 deg Wat Yeḥya Musa. Nekk ddreɣ snat lgirrat, la guerre contre la France et la guerre contre l'armée des frontières. Donc je suis un témoin encore vivant de ces deux guerres, témoin de l'arabisation, témoin du terrorisme, témoin de 2001, témoin de 80, armi d ass-a, armi d tawaɣit n ass-a. Donc ɣriɣ l'école primaire parce que ɣur-i zzher, on était déportés di lgirra-nni n Fransa. Lliɣ di yiwet n taddart qqaren-as Iwuhren, din i d-luleɣ. Asmi axxam-nneɣ il a été bombardé, donc nruḥ nerwel ar Leɛzib n Zeɛmum, dinna nedder deg uberrak n Lḥelya, dinna i ruḥeɣ ɣer uɣerbaz, dinna i lemdeɣ cwiṭ n trumit, si syenna ruḥeɣ ɣer lycée n Delles, si lycée n Delles ruḥeɣ ɣer Lalman, fukeɣ taɣuri di Lalman, uɣaleɣ en tant qu'ingénieur, ḥeqqa di tallit-nni, imdanen mi ɣran ttuɣalen ar tmurt, ulac lḥerraga. Nekkni c'est le contraire, newwi tilawin si Lalman ar tmurt-nneɣ, lḥerraga dans l'autre sens, yak. Donc newwi-d les Allemandes, tilawin-nneɣ, donc xedmeɣ dinna, donc sɛeddaɣ l'armée, ffɣeɣ-d officier, officier ɣur-i les étoiles nekkini. Mais tura rran-iyi terroriste, donc les étoiles ur ẓriɣ ara ma teččent ur tettent ara. Nekkini daɣen kan d amdan yettqeṣṣiren, yettaḍsan, surfet-iyi, tikwal ilaq ad nettru mi tettaḍsa quand même malgré ça. Donc xedmeɣ l'armée, après l'armée xedmeɣ 18, xedmeɣ l'instruction militaire, mbeɛd xedmeɣ 18 mois dans un complexe n Sonacom. Après les 18 mois-nni ruḥeɣ xedmeɣ directeur technique le complexe industriel Sidi Belɛebbas, qui fait du machinisme agricole. Si syenna cummeɣ-tt akken Lezzayer, mačči akken i tetteddu, mačči akken i yewwi-d ma tetteddu, uɣaleɣ ɣer Lalman, xedmeɣ akken ddeqs, 25 iseggasen, 27 iseggasen, dans la recherche, dans le domaine du machinisme agricole. Syenna ruḥeɣ en retraite, send la retraite, la retraite, la pré-pré-retraite. Ḥebseɣ à l'âge de 57 ans, nniɣ ad ḥebseɣ. Tura ma la kemmleɣ alamma wwḍeɣ 65 iseggasen, wissen ma ad sɛuɣ akud ad d-lhiɣ di tmurt. Yernu yečča-yi wul-inu aṭas, donc ruḥeɣ en pré-retraite, nniɣ-as i tmeṭṭut kemmini xdem, ṣewwer-d aɣrum, nekk ruḥeɣ xedmeɣ i tmurt. Voilà, après, axxam n tmussni, tihin, wihin, après nuɣal-d à l'Allemagne, parce que nous sommes interdits de, voilà, donc ass-agi aql-aneɣ daki. Ad uɣaleɣ cwiya ɣur-s, bɣiɣ ara ken-rẓeɣ aqerru-nwen s waṭas la présentation-inu, parce que yella wayen nniḍen ad nini. Ma tessurfem-iyi, ad d-rnuɣ yiwen wawal. Yečča-yi wul-inu ad t-id-iniɣ. Tlata n ddurt akka iɛeddan akka, les trois dernières semaines, j'ai fait la connaissance de trois jeunes Kabyles. Yiwen qqaren-as Massi Ḥadbi, wayeḍ qqaren-as chanteur-nni icnan akken di, chanteur-nni icnan akken samedi passé, isem-is akken tura. Yesɛa un nom très connu. Yasin. Non, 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 le chanteur-nni war nruḥ akken tikkelt-nni iɛeddan, le 20 avril. Mennad. Mennad, mais mačči Mennad-nni nekkini, Mennad-nni mugraw winna, rapidement akkagi. Rnu yella yiwen qqaren-as Ǧaɛfar. Tlata-yaki d ilmeẓyen, c'est-à-dire d tizgiwin, presque n warraw n warraw-inu. Yal tikkelt mi ara d-mmeslayen, smektayen, surtout Mennad-agi, yesmekta-d 2001, yesmekta-d 80, yesmekta-d d akken nerɣa, yesmekta-d daɣen win i t-yecban Uleḥlu, umi gezmen iberdan, ssudden-as imi ur d-ittenṭaq ara, ur icennu ara. Donc, ɛeǧben-iyi alammi dayen. Nniɣ-as, ula d nekkini ur zmireɣ ara ad d-mmeslayeɣ i yimdanen, ur d-ttmektayeɣ ara widak-nni yellan di lḥebs. Ass n wass-a, ur ttmektiɣ ara tiyemmatin, tibabatin ijerḥen wulawen-nsen. Donc, ma yella tella tegnit ar ɣur-i, ttmektayeɣ-ten. C'est dommage, imdanen i yecban nekkini, wigad-nni n 80, kra gar-asen ttɛeddin sur scène, ur ttmeslayen ara akk fell-asen. Mi nekkni ilaq ara ad ten-nettu, acku amdan, ma ur yettmeslay ara fell-asen, ad tuɣal normal. Lḥaǧa normal, ukren, rran-ten ɣer lḥebs, ils ont dévié de l'argent, ils ont xedmen la corruption, wwin-ten ɣer lḥebs, c'est normal, ad sɛeddin lḥebs. Mais widak-agi, non. Widak-agi, non. Wwin-ten ɣer lḥebs di lbaṭel. Ma nessusem, c'est normal. Alors que ce n'est pas normal. Donc, ilaq ara nessusem. Ma yella nessusem dans des anomalies am tigad-agi, nous ne sommes pas normaux, ilaq ara, normaux, la normal. Nous ne sommes pas normaux, peu importe. En tous les cas, c'est, ilaq ad nemmeslay fell-asen, ilaq ad d-nini ayen yerḥan. Surfet-iyi, ffɣeɣ cwiya hors sujet, mais tikwal hors sujet-nni, c'est le sujet important. Voilà, nniɣ-t-id kan, yečča-yi wul-inu, nniɣ-t-id. Tura nekkni ass-agi, ur ẓriɣ acḥal n wakud nesɛa, mais ferḥeɣ ma akka usan-d yimdanen, wa ssneɣ-t, wa ur t-ssineɣ ara. Ma nettmagar akka yimdanen dagi, ad steqsiɣ yiwen, ad k-yini nekkini n At Yanni, wa ad ak-yini nekkini n At Yiraten, wa ad ak-yini nekkini n At Dwala. Ass-agi mmugreɣ-d Tiqbayliyin, Iqbayliyen n At Gaṭu. Gatineau. N At Gatineau, n At Gatineau, s trumit Gatineau. Aql-aneɣ di n At Gatineau. Tenna-yi-d tmeṭṭut-inu, tenna-yi-d, ma tkemmlem akka, ad terrem akk Lkanada-agi d Leqbayel. Nniɣ-as, widak i d-yusan imezwura ar daki, usan-d bac ad trefhen, bac ad sɛun idrimen, bac ad xedmen, bac ad alin ar. Nniɣ-as, nekkni nusa-d ar daki bac ad nerwel i lmut. Voilà, bɣiɣ kan ad t-id-iniɣ akka bac akken ur tettu ara imeḥbas-nneɣ. Surfet-iyi, ad wen-d-werriɣ yiwet, un clip, enfin, mačči un clip, petite vidéo, deg-s waḥed n 10 n ddqayeq. Xedment-t-id tezrigin n Uxxam n Tmusni, parce que Axxam n Tmusni d tidet, ɣelqen-t. Mi allaɣ-nneɣ ur iɣelleq ara. Ul-nneɣ mazal yekkat ɣef Uxxam n Tmusni. C'est-à-dire, Axxam n Tmusni, ad t-id-nessefhem tout à l'heure, ma ur t-ssinen ara yimdanen. Ussan-agi, agguren-agi ineggura, nkemmel deg isenfaren-nneɣ, nesbedd-d tizrigin Axxam n Tmusni. Acku neẓra, par hasard, les derniers temps-agi, Lezzayer tɣelleq même les, amek i s-qqaren, les tizrigin. Café littéraire, tizrigin, nenna-yas ma yella kemmlen akkagi, zemren ad ɣ-ninin ur nesɣar ara deg uɣerbaz taqbaylit, ma ur zmiren ara ad ɣ-nekksen, par exemple, tira deg uxxam. Donc, ma yella ḥebsen tizrigin, imdanen ur ttarun ara. Donc, nexdem tizrigin-agi, mačči wakken ad nerbeḥ idrimen, i wakken ad nmudd tabɣest i widak yebɣan ad arun. Donc, ma llan wamgarawen n widak yebɣan ad arun, yebɣan une édition, merḥba yes-wen. Voilà. Donc, ad nesɛeddi lklip n Racid, ma testufaḍ. Di tazwara nniɣ ad aruɣ kra isebtar kan, ad qqimen, parce que di twacult-inu, ɣef wakken ẓriɣ nekkini, mačči d twacult-inu kan, di tmurt n Leqbayel ur ttarun ara yimdanen ɣef tmeddurt-nsen. Nekkni mi yemmut ɣur-neɣ yiwen di twacult, tikwal, ma yeǧǧa-d la photo, ad tafeḍ yeǧǧa-d aṭas. Iseggasen-agi ineggura, cwiya, mais zik, par exemple, nekkini baba ur sɛiɣ ara, ur d-yeqqim acemma seg baba neɣ seg yemma neɣ seg widen akk yesɛan, tisuta-nni, mi fat mmuten, dayen ruḥen, ur nesɛi d acu d-yeqqimen. Donc, nniɣ, arraw-inu ur cukkeɣ ara nekk ad uɣalen ad idiren di tmurt. U daɣen kan ur ẓrin ara amek ddreɣ nekkini, zik uqbel ad d-aseɣ ɣer Lalman. Donc nniɣ ad d-ǧǧeɣ kra, bac ad ẓren, parce que, axeddim-inu, yefki ara akud i wakken ad sen-mmeslayeɣ s telqayt, amek ddreɣ nekkini send ad ruḥeɣ ɣer Lalman. Donc nniɣ ad aruɣ kra, di tallit-nni kan mi ddreɣ di tmurt, uqbel ad ruḥeɣ ɣer Lalman, parce que seg wasmi d-lulen ar wass-a, ddren yid-i, ẓran à peu près cwiya. Taki d-yiwet tis snat, nekk, makken i d-nniɣ, makken, xeddmeɣ, ttruḥuɣ aṭas, tteffɣeɣ si Lalman. Tselt tis tlata n wukud n uxeddim-inu, sɛeddaɣ di tmura nniḍen. Donc, ur sɛiɣ ara daɣen akud nniḍen ad sen-mmeslayeɣ aṭas, ur ddiren ara aṭas yid-i. Puis nekk arraw-inu, Wwḍen kan 18 n sna, ffɣen seg uxxam. Kul yiwen yedda anida. Donc, nniɣ ilaq ad aruɣ cwiya. Mi ur gmineɣ ara, ad aruɣ adlis. Taki d yiwet. Tis snat daɣen, akat, nniɣ-d, skud ulac wi yettarun, di twacult-inu, di tmurt, deg udrum-inu, ula d widak yettidiren di tmurt ad sɛun cwiya, parce que ur bɣiɣ ara kan ad aruɣ fell-i, bɣiɣ ad aruɣ cwiya ɣef imawlan-inu. Donc, nekk d amezwaru di twacult ay ararun. Terna-d daɣen kan tis tlata, mi ara tesɛuḍ arraw n warraw, arraw n warraw, mačči am warraw. Ma waliɣ, par exemple, yelli-s n memmi, Malia, ttruḥuɣ, si ddurt ar ddurt, truḥ ad tawi-tt-id seg winat, si le jardin d'enfants. Mbeɛd ma tt-id-awiɣ di ṭumubil ama d axxam, testeqsay-d. Acu-t waki, amek i winna, amek akkagi, tikwal nekkini iɣelli-yi-d wawal s teqbaylit, akken acu d-tenniḍ akka, d acu-t waki. Nettmeslay, après, bon, nettat, ur tezmir ara ad tẓer exactement amek ddreɣ nekkini, asmi lliɣ 6, 7, 8 iseggasen, nettat tuɣal di tallit-nni tesɛa ula nettat 6 neɣ 7 iseggasen, 5, 6 iseggasen. Donc, mi ara testeqsi yemma-s, ɣef kra n taluft, ad s-tessefhem. Mi ara testeqsi jidda-s, tameṭṭut-inu Monica, ad s-terr din din. Nekk ma yi-d-testeqsi, ad d-tmudd une question, d asteqsi-nni yelha i Walmani, mačči i nekk. Mi ara yi-d-tini, par exemple, asmi tkecmeḍ ɣer uɣerbaz, d acu, lkadu i k-tmudd yemma-k, amek i k-tewwi yemma-k ar dinna, tu vois, c'est des questions, typiquement i Walmani. Daɣen llant daɣen kan temsalin ur tezmireḍ ara ad s-teḥkuḍ. Amek tettlaɛabeḍ keččini mi telliḍ d aqrur? Acimi telliḍ 6 iseggasen anda tesɛeddaḍ imuras-nnek, nekk d lgirra. Alors, ya skiddbeɣ, neɣ ad s-beddleɣ, asentel, un sujet, ad tt-dewwreɣ akka wakka. Nniɣ-as, ya mara, ilaq-iyi ad xedmeɣ kra. Cfiɣ yiwet n tikkelt, ttnuzun, yidlisen akkagi i yigerdan, igerdan imecṭaḥ, ttmuddun-ten i lejdud-nsen, yeččur d isteqsiyen. Par exemple, yiwen ugrud yebɣa ad iẓer anda yella jeddi-s, acu yexdem jeddi-s, acu uɣerbaz i yexdem jeddi-s, et cetera, et cetera. Mi muqleɣ nekk les questions, ufiɣ-tent mačči inu akk tigad-nni. Ur zmireɣ ara ad d-rreɣ. Dɣa nniɣ-as, "Ih, ma ilaq, tura ad aruɣ, tefra tfuk. Tura ilaq ad aruɣ." Mi meqqret ad tɣer, tikwal, ad aruɣ, llant tigad qesḥent cwiya. Ur tezmir ad tent-tɣer tura akka, ma akka tesɛa 6, 7 iseggasen. Asmi ad taweḍ 18 ad tent-tɣer, ad tẓer acu, amek yella jeddi-s, acu. Donc, mačči d yiwet n ssebba i yellan yessiwḍen ar dinna. Et puis, si zik, nekkini, ttaruɣ s waṭas n tutlayin, ma ur ttaruɣ ara s tutlayt-inu. Donc, werǧin lliɣ tranquille, amek yeɛni ad aruɣ s tutlayt-agi, s tefransist, s talmant, s teglizit, s tihin, s wihin, mi tinna-inu nekkini ulac-itt. C'est-à-dire, nekkini lliɣ kan, c'est un objet. C'est-à-dire, tzemreḍ tiwwas ad yi-terreḍ, un masque, ad yi-terreḍ, d aɣersiw, ad uɣaleɣ d aɣersiw. Azekka-nni ad yi-terreḍ, chapeau n sufella, ad yi-terreḍ, d agellid. Azekka-nni ad yi-terreḍ, d aydi. C'est-à-dire, ur baneɣ ara d acu-yi. Donc, Bac ad d-tban d acu ilaq ad tesɛuḍ isem, ilaq ad tesɛuḍ tutlayt. I tutlayt-nni bɣiɣ ad aruɣ. Donc tewɛer-iyi aṭas, parce que asmi bdiɣ qqareɣ, tuɣa ɛeddaɣ 60, 65 iseggasen, donc normalement mačči d tallit deg wid lemden tutlayin, mais giɣ-tt am wakken tamsalt n nnif, mačči nnif-nni yettawin ar wasif, nnif n ṣṣeḥ. Giɣ-tt d taluft n nnif, nniɣ-as ilaq ad lemdeɣ. Donc les raisons-agi, tutlayt, ad d-ǧǧeɣ kra, ad rreɣ isteqsiyen, bdiɣ ttaruɣ. Yewɛer aṭas. Acku tikwal ad aruɣ asebtar sin tlata, azekka-yin ad ten-cerrgeɣ akk, ur yi-ɛǧiben ara. Bɣiɣ ad s-ɛawdeɣ. Akken, akken, ami wwḍeɣ tura ur ẓriɣ ara amek ara d-yeffeɣ udlis-agi, tmeddurt-agi, ma ad yeɛǧeb imdanen, parce que tazwara, waqila nniɣ-t-id, ma s-d-ɛawdeɣ quand même, ur gmineɣ ara ad t-aruɣ i wakken ad ɣren yimdanen yeffɣen i twacult, c'est-à-dire adrum, la famille Ɛemriwi deg uxxam-nneɣ, deg warraw-inu, deg warraw n warraw-inu. Din i ttḥebseɣ, c'est pour ça, après, mi bdiɣ ttaruɣ, ta tettawi-d ta, ta tettawi-d ta, ta tettawi-d ta, zemreɣ ad k-iniɣ, mi wwḍeɣ uriɣ fukkeɣ-t, ilaq ara d-iniɣ awal-agi fukkeɣ-t, ḥebseɣ, ur bɣiɣ ara ad rnuɣ, parce que afuk ulac, zemreɣ ad kemmleɣ ad ttaruɣ, alamma yewweḍ annect-ilat. Tira, ur uriɣ ara kan fell-i. Llant aṭas tikwal i d-nettmeslay ɣef tmetti-nneɣ, mazal aṭas deg-s i iwulem umdan ad t-iṣeggem. Llant tlufa i yeḍran di lgirra-nni ɣef tilawin-nneɣ, nekkni ur nettmeslay ara fell-asent. Nniɣ nekkini ad d-iniɣ kra fell-as. Nniɣ ad d-iniɣ ɣef kra n tlufa ddreɣ ur tent-ẓrin ara même pas twacult-nneɣ, parce que nekkini zik i d-ffɣeɣ seg uxxam. Ibumbardi uxxam-nneɣ, ffɣeɣ, ruḥeɣ ɣer lycée, si lycée ɣer Lalman, seg wass-nni ar ass-a, ur uɣaleɣ ɣer tmurt. Donc, ur ddireɣ ara, en réalité, ma ad tekkseḍ ukud-nni n imuras, ur ddireɣ ara aṭas di taddart, ur ssineɣ ara aṭas n yimdanen. Donc, ayen ddreɣ nekkini, ur t-ddireɣ ara i twacult-inu, ẓran akk acu ddreɣ, et cetera. Aṭas n tlufa i ddreɣ, ur tent-uriɣ ara. Ma ur tent-uriɣ ara, ruḥent. Kra n tneqqiḍin i d-sbeyneɣ, ilaq timetti-nneɣ ad tekkes kra n cckel, kra n ssnasel icudden allaɣ-nneɣ, icudden daɣen iles-nneɣ. Tikwal nettucud alamma ur nezmir ara ad d-nini awal. Nini awal yernu d awal n tussna, scientifique. Muddeɣ-d des exemples, muddeɣ-d kra n imedya anida di tmura n l'Europe, akk tigad yuẓan ukkel, ttmeslayen ɣef isentalen, ulac deg-sen akk lɛib, ulac deg-sen akukri, ar tmurt-nneɣ, ma tneṭqeḍ-d s-yes, keččini d imsixṣar, keččini d yir amdan. Tinna ilaq ad tt-nekkes yiwet yiwet. Mačči s uɛekkaz ad nazzel, ad t-nerẓ, mais balak tira tezmer ad ɣ-tɛawen. Tura waki, win ara t-yeɣren plus tard, nniɣ-d ssarameɣ imdanen akka am nekk ad arun. Nekk ttasmeɣ, mais tismin, mačči tismin-nni ur nesɛi ara azal, mais tismin n uzal, mi ara ẓreɣ igduden nniḍen, imawlan n tmeṭṭut-inu, tafeḍ ar ɣur-s tagust n jedd-s n jidda-s seg wasmi tezweǧ. C'est-à-dire, tagust-nni ɣur-s 175 iseggasen. Nekkni yemmut yiwen, azekka nettu-t. Bɣiɣ ara nekk ad mmteɣ, ad yemmet uxxam n tmusni s lazekkayen, neɣ bɣiɣ ara ad mmteɣ, yelli-s n memmi, ur ẓriɣ akk anwa-yi. Ẓriɣ kan yusa-d s yiwet n tmurt qqaren-as di Kabila, d aya. Donc tura ma teṭṭef winna, ad teẓra d acu-yi. Yernu ara d-teǧǧeḍ idlis. Mačči am ara d-teǧǧeḍ idrimen. Ma teǧǧeḍ idrimen ad nnaɣen fell-asen. Mi adlis ur nsiɣen ara fell-as. Adlis ad yers din, ad yers din, yernu ur ikeffu ara, yernu ur yettnuz ara. C'est-à-dire ad d-teǧǧeḍ kra yesɛan azal, ma ur d-yettawi ara idrimen. Nniɣ-d ssarameɣ ad arun akk yimdanen. Win izemren ad yaru yiwen usebtar, ad t-yaru. Parce que acuɣer nebda nnegger? Neɣ yella deg-neɣ ccek n wengar. Acku ur nuri ara, imezwura-nneɣ ur urin ara. Ma ur ilaq ara nettru kan ur urin ara, i nekkni, ur ɣrin ara, ur urin ara, ur ɣrin ara, ur urin ara. Tafra, nekkni neɣra. Nekk zemreɣ tura ad aruɣ asebtar, ad t-id-ǧǧeɣ. Tura ma ḍeqqren-t, ad t-ḍeqqren. Mais balak ad afen kra deg-s. Donc, zemreɣ ad d-iniɣ nekk d amedya, mais ttmudduɣ tabɣest i widak yesɛan cwiya n lḥir, yesɛan aussi cwiya n wakud, yesɛan cwiya n winat, n tutlayt, ssnen ad arun, ad arun. Ad arun, ma yella uran s teqbaylit, daɣen dinna ulac d acu akk. Parce que lukan yura Saint Augustin, lukan yura s tifinaɣ neɣ s wayen nniḍen, tili mačči akka i ass-a, ma uran s latinit, s latin. Et nekkni imezwura-nneɣ ur urin ara, parce que ur ɣrin ara. Mais tura on n'a pas d'excuse. Tura nettaf ara tisebbiwin, no excuses. Ilaq ad naẓ ar zdat, ilaq ad naru. Mi mmeslayeɣ-d, d iḥricen en réalité. Yella uḥric n tudert di lgirra, yella uḥric n tudert mi tfuk lgirra, yella uḥric mi ruḥeɣ ɣer Lalman, parce que d aḥric ameqqran, Lalman, taɣuri di Lalman. Tuɣalin ar tmurt, d aḥric nniḍen. Lxedma di tmurt, amek i s-qqaren s teqbaylit, la déception. C'est-à-dire truḥeḍ, parce que di tallit-nni, win ifuken taɣuri, ingénieur neɣ architecte, ayen tebɣuḍ di tmura taberranit, tikti-nnes tamezwarut, mi fukeɣ kan ad ruḥeɣ ɣer tmurt, d'ailleurs ur d-yettɣimi ara ula d yiwen. Rare wid i d-yeqqimen. Donc, tuɣalin ar tmurt d aḥric daɣen ikat, lxedma di tmurt, deg les conditions-nni, le FLN, ikcem-d daxel l'usine, et cetera. Aḥric nniḍen après, tuɣalin ar Lalman, parce que ur ɛeṭṭleɣ ara di tmurt, xedmeɣ 5 iseggasen. Contractuellement, ilaq ad qqimeɣ dinna 3 ans. Xedmeɣ am nekk, am tmeṭṭut-inu nexdem dinna. Après nuɣal-d. Mbeɛd nebda tameddurt nniḍen di Lalman, armi d ass-a. Armi d ass-a, s uxxam n tmussni, s wayen i d-yeḍran après, et cetera, et cetera. Ilaq-iyi ad bdiɣ uqbel ad d-laleɣ tira, bac ad sɛuɣ aṭas n wakud. Tura c'est presque trop tard. Ukiɣ-d, ur d-ukiɣ ara zik i tira. Déjà ufiɣ c'est un exploit, mi uriɣ kan s teqbaylit. Mais ma yella nebɣa ad nesseḥbiber ɣef uɣref-nneɣ, ilaq ad naru s tutlayt-nneɣ. Il y a pas d'autre, ulac abrid nniḍen. Tefra, ɣur-i tefra tfuk. Akka. Les amateurs i tt-ixedmen, nekkini lliɣ ttaruɣ, donc nniɣ-d ayen i d-iɛeddan kan deg uqerruy-inu, ulac les préparations, ur heggaɣ iman-iw, inna-k ini-aneɣ-d kra, nniɣ-d ayen din. Tura nekk, bon, le clip-agi walaɣ-t-id i wakken kan nuɣal dans le bain. Tura ma llant les questions-agi rapidement, wen-smeḥseɣ, wen-d-rreɣ ayen umi zemreɣ. Ma ulac, ad wen-d-ɣreɣ à peu près kan akka kan kra seg udlis-inu, après nqeṣṣer dans tous les sens, ulac, y a pas de protocole. Lakin les questions rapidement kan, sinon. Llant. Nekk bɣiɣ ad ẓreɣ, asmi truḥeḍ ad txedmeḍ axxam n tmusni deg tmurt. Teẓriḍ quand même belli ad d-yaweḍ wass ad t-ɣelqen. Neɣ tenniḍ-as ad ɛerḍeɣ, ahat ad kkren wiyaḍ, ad xedmen nekkini, neɣ amek i s-tenniḍ i uqerru-k? Teẓriḍ nekkini, zemreɣ ad k-iniɣ, même di lweqt-nni n terrorisme, c'est-à-dire nekkini, berra di Lalman, xedmeɣ aṭas di tmura, Marikan, l'Océanie, di l'Europe akk. Mais jamais iɛedda aseggas ur uɣaleɣ ara ar tmurt. Seg wasmi ruḥeɣ ɣer retraite, ruḥeɣ trois, quatre fois. Walaɣ d acu la iḍerrun deg uɣerbaz, amek fkan axeṣṣar i yigerdan. Igerdan-nneɣ d azref-nsen ad ɣren taɣuri yelhan. Nos enfants ont le droit, c'est leur droit de recevoir une éducation de qualité. Ur sen-tt-nettmuddu ara. C'est-à-dire, il y a un gouvernement qui ne respecte pas les droits des enfants, des droits humains. Nos enfants à travers le monde ont des droits d'avoir une éducation de qualité. Ma akken nekkini ur lliɣ ara ministre, nniɣ ad seḥbibreɣ ɣef taddart-iw. Di tazwara, même pas taddart, hein. Les neveux, les nièces, yessi-s n gma. Walaɣ massacre i xedmen deg-sen, nniɣ-asen, deg udlis-nni, uriɣ-t-id akken iwata, ad azzleɣ cwiya. Ur xdimeɣ ara le travail d'un ingénieur, ad sxemmeɣ tihin wihin. C'est une réaction réflexe. Ama ad tas tmes ad k-tečč, ad trewleḍ, balak, neɣ ad trewleḍ akken times tameqqrant. Neɣ ad k-ḍeqqreɣ ɣer lebḥer, ur tessineḍ ara ad tɛumeḍ. Donc c'est une réaction, ur sxemmeɣ ara aṭas. Mais ma twalaḍ les photos n uxxam n tmusni, d agaraj yeɣli en ruine complètement. Sseqdacen, ma teffɣeḍ i taddart i yella, donc ɛla berra n taddart, sseqdacen-t imdanen comme une toilette. Win d-ɛeddan din irgazen, il fait ses besoins dinna, ad ikemmel abrid-is, irab irkul, imdanen i t-yesɛan gguǧen, ruḥen, di lweqt-nni n terrorisme, nniɣ-asen ma yi-tmuddem xedmeɣ axxam n tmusni. Donc, nniɣ ad ɛawen, tazwara deg uxxam kan. Après, les choses ont évolué, usan-d après igerdan n lǧiran, après usan-d igerdan n taddart, après mačči xemsa-nni, les neveux d les nièces kan, newweḍ i 15 yid-neɣ. Donc, nuda, ur nufi ara, ur sɛiɣ ara idrimen kan ad bnuɣ axxam dinna. Donc, d win umi ɛawdeɣ nekkini beddat, c'est-à-dire, j'ai travaillé waḥed une année, ɛawdeɣ-t, rriɣ-t, ṣeggmeɣ-t akken iwata, ur ttkecmeɣ ara dans les détails, parce que les détails llan deg udlis. Je n'ai jamais, tusa-yi-d tikti, tɛedda-d deg uqerruy-inu belli un gouvernement ad t-yejjini ugaraj, 4 mètres sur 6 mètres. D acu kan, yesɛa izumal, il est porteur de symboles en dehors de l'arabo-islamisme. Parce que, bon, nekkini ur bɣiɣ ara ad ǧǧeɣ imdanen ay d-awin Lqur'an ɣer dinna. Parce que asmi bdiɣ ttaɣeɣ-d idlisen, uɣeɣ-d idlisen éducatifs. C'est-à-dire igerdan, uɣeɣ-asen-d les livres bac ad dessinen. Chaque fois ttmudduɣ idrimen ayen din, ttaɣeɣ-d du matériel pour le théâtre, pour le chant, xedmeɣ-asen une installation pour la musique avec, enfin, tous les haut-parleurs, et cetera. Xedmeɣ ayen din. Ma ur ẓriɣ ara, nekk ɣileɣ ulac wi t-yessinen akk. Parce que asmi t-xedmeɣ nekkini, lemmer d lebɣi ur d-yetteffeɣ ara akk yisem-inu. Un lieu de rencontre pour les enfants. Après, nuda isem, nufa-d isem akka axxam n tmusni. Parce que ssneɣ tamusni-nni, rnu-tt akk d Lqur'an. Voilà. Donc, pour répondre à la question rapidement, ur gmineɣ ara ad taweḍ akk annect-a. Ur gmineɣ ara. Mais j'ai gêné parce que, pour plusieurs raisons. L'une des raisons, c'est que apparemment, j'ai porté atteinte à l'idéologie arabo-islamiste parce que txedmeḍ semman-as aɣerbaz non déclaré. Et ulac Lqur'an deg-s, ulac ddin deg-s, ulac, je voulais être, mačči kan Lqur'an ur ǧǧiɣ ara, neɣ akk les livres de religion keččmen ara. Suref-iyi ma ɛeṭṭleɣ deg wawal-agi. Yella kra yellan nniḍen? Imi d-tessiḍ axxam n tmusni, kemmel asmi d-usan ad t-ɣelqen. Tura tella, ur uminen ara belli yella umdan ad yettawi idrimen si Lalman, d idrimen-is, ixeddem daki tihin, takked, wakked, ur umin ara belli d idrimen-iw nekkini. Nekk msefhameɣ akked tmeṭṭut, nniɣ-as, une partie la retraite-inu, ttmunt ɣer tmurt-inu, tella d taqlilt akka, di tazwara, lbunya, mais à la fin, ɣelbeɣ-tt, donc elle a accepté. Mačči tɣelbeḍ. Tedda-d ɣur-k. Tedda-d ɣur-i. Nekkni qqareɣ ɣelbeɣ-tt, parce que nekkni les machos. Voilà, donc, la question, amek i t-ɣelqen, ils ont fait des enquêtes. Ils ont fait des enquêtes ur d-ufin ara akk. Parce que wa yeqqar waqila ad ixdem ad izzenz ccrab, wa yeqqar-as waqila ad ixdem une mosquée. Parce que igerdan-nni mi uran axxam n tmusni, uran akkagi le symbole n Imaziɣen akkagi, ma twaliḍ de loin tɣileḍ c'est une croix. Nnan-as waqila ixdem une église, tihin, wihin, rwin akk ddunit. Après la fin, ils ont fait une enquête, ufan, il y a rien. Ah, nnan-ak, c'est une école. Nniɣ-as, non, nniɣ-as, elle n'a rien d'école. Nniɣ-as, c'est juste un lieu de rencontre, igerdan, nettɛawan-iten les cours de soutien, nxeddem tihin, wihin, un peu de musique, un peu de danse, un peu de... Monica tecḍeḥ yid-s deg teqcicin-nni dinna. Ur yumin ara, mi nutni ẓran belli ça se fait pas. Nezmer ad nekcem dans les détails réels, c'est dans les interrogatoires i xedmeɣ avec la police judiciaire, parce que nekkini, c'est 2000, je fais 2015 waqila. Waḥed n 4 neɣ 5 iseggasen, jamais kecmeɣ ɣer tmurt, jamais ffɣeɣ-d si tmurt, bla ma ɛeddaɣ ɣer la police judiciaire pour un interrogatoire. C'est-à-dire, j'arrive au port d'Alger, ad yi-tawi la police des frontières à la police judiciaire, qqimeɣ din 3-4 swayeɛ, melmi d-tusiḍ, aniɣer truḥeḍ, d acu ad txedmeḍ, anwa tmagreḍ, melmi ad tuɣaleḍ, enfin, ayen din. Donc, enquête sur enquête, enquête sur enquête, à la fin ur d-ufin ara. Ah, nnan-ak, non, c'est une école. Non, qqaren-as, c'est pas une école, qqaren-ak, c'est une école. Après, ils l'ont déclaré comme exploitation illicite. C'est-à-dire, xedmeɣ un local, anida, par exemple, znuzuɣ ccrab, mais non autorisé. Ɛyiɣ amennuɣ yid-sen, après, mi nitni gemnen-d ad t-ɣelqen. Après, bon, xedmen-iyi d'abord un procès disproportionné par rapport au procès, hein, procès d ameqqran deg idrimen. Tazwara, ur bɣiɣ ara ad xellṣeɣ. Taggara, nniɣ ad iniɣ, non, je mérite pas une sanction annect n wakka deg idrimen. Après, imeddukal akka am Lmulud, nnan-iyi-d, ruḥ kan ad txellṣeḍ kan, parce que sinon ça va s'aggraver. Donc, xellṣeɣ aprocès-nni. Il y a un procès, une plainte en justice parce que j'ai fait une exploitation illicite, un commerce non déclaré. Voilà. Après, un jour, iceggeɛ-d lwali un élément du service des fraudes, parce que c'est un local illicite, donc j'ai fraudé avec un élément de la gendarmerie nationale, usan-d en civil. Ssufɣen-iyi-d seg uxxam, nruḥ ad neɣleq, yewwi-d akk les documents-nni yid-s, yessefhem-iyi-d akk s taɛrabt, et cetera. Yedda-d uqbayli yid-s, parce que nekkini ur fehmeɣ ara taɛrabt. Donc, il y a eu un traducteur arabe kabyle. Yessefhem-iyi-d akk kra yellan deg-s. Bon, après, malikat ɣelqen-t, voilà. Akka. Et j'essaie de résumer, mais yewɛer, parce que ma ttmeslayeɣ, malikat llant les émotions. Tikwal la phrase ur tettkeffu ara, bɣiɣ ad d-rnuɣ tayeḍ-nni. Ha? Parce que c'est quelque chose, tsawa deg wul-inu. D lbaṭel. D lbaṭel, tikwal même awal yettɛerraq-iyi ad t-id-iniɣ. Donc, parce que c'est tameḥqranit tameqqrant iqesḥen akken, akken, akken. Parce que yusa-d un beau matin, d-asen la police, ad d-ssufɣen tameṭṭut-inu seg uxxam, expulsée définitivement. Ẓriɣ belli fell-i, gma wwin-t ar lḥebs, ẓriɣ fell-i. N'a rien à voir avec la politique. Comment ils l'ont déclaré comme un service de fraude, ça veut dire il y a des commerces qui se fait dedans. Est-ce que les cours de soutien i warrac, est-ce que les cours de... Sfehmeɣ-asen parce que, oui. La deuxième question, l'état n taddart, l'engouement, mi yella uxxam n tmusni, arrac, est-ce que ça a changé quelque chose dans la dynamique n taddart? Ɣriɣ adlis-ik, ḥkiɣ-d quelque chose qui m'a marqué, tenniḍ l'école primaire est en face. Axxam n tmusni, même les enseignants, ça les a dérangés parce qu'ad ffɣen warrac deg l'école primaire, ad azzlen directement ɣer uxxam n tmusni. Donc, quelle est l'ambiance n taddart mi yella uxxam n tmusni? Taddart, ad k-d-iniɣ tidet. Taddart, di tazwara, ḥesben-iyi ixuṣṣ-iyi bulun. Parce que yusa-d si Lalman, igezzem l'éternité, usawen-ina aɣebbar, ssiɛqa, parce que agaraj ur yesɛi ara, ur yesɛi, yesɛa kan rideau. Ulac ṭṭaq, ulac le plafond, ulac daxel rien du tout, rien. Asmi ẓran après, c'est surtout igerdan. Les parents, am akken, cwiya kan. D'ailleurs, même l'aide, l'engouement en termes d'aide, ur telli ara. Ay kra akk yellan dinna, d nekk, gma, i warraw n gma i d-iɛawnen cwiya. La première question, anta tt-akken? La première question. Dinna, wtiɣ azgen n wass, di la wilaya n Tizi Wezzu, avec le service des fraudes, bac ad sen-sfehmeɣ d akken zemreɣ ad wen-d-awiɣ 100, 200 inagan ur ttxelliṣen yimdanen dinna ula d duru. Yerna ad wen-d-awiɣ dalikat les preuves belli akk le matériel-nni dinna, parce que nekk jemɛeɣ les factures. Ṭṭabla, c'est plastique, le tableau, l'installation de musique, et cetera, les haut-parleurs, les livres, jemɛeɣ akk les factures. Nniɣ-asen, ad wen-d-awiɣ les factures, nekk i t-ixellṣen. Nniɣ-asen, win ur yumin ara, ad yesteqsi taddart. Mais taddart zwaren-iyi rapidement, iǧadarmiyen, ils ont semé la terreur di taddart. C'est-à-dire, imeqqranen ur ttaẓen ara ar dinna. Tuẓa di tazwara-nni kra n yimɣaren bac ad lemden cwiṭ n teqbaylit, parce que nekkini ur ssineɣ ara. Les jeunes i ixeddmen din i yesɣaren. Nekk taqbaylit lemdeɣ-tt sin iseggasen-agi ineggura kan. Uẓant-d kra n temɣarin, ɣrant taqbaylit, mais après, ḥebsen complètement. Parce que taddart-nneɣ tesɛa waḥed n 100 ixxamen, neɣ même pas. C'est-à-dire, mačči d taddart tameqqrant. C'est un petit lot akken n yimdanen. Normalement, ur ttalin jamais tuli la gendarmerie neɣ la police ar dinna. Ma nekkini yiwet n tikkelt ukren-iyi axxam, ruḥeɣ ɣer la gendarmerie, nniɣ-asen, ruḥ ad twalim acu xedmen deg uxxam-nni, ẓran ur kecmen ar dinna, nnan-d ur nettali ara ar dinna, acuɣer? Nnan-d nekk tesɛam le terrorisme. Asmi i d-yebna uxxam n tmusni, iǧadarmiyen ur ttekken ara sin, ils ont semé la terreur. Deg zman kecmen les détails, qu'est-ce qu'ils ont fait akk pour vraiment me mettre en quarantaine. Atan Lmulud, c'est un témoin dagi, akamyun-nni, nga lweɛda, ur d-yusi ara ula d yiwen ugrud ad yečč lweɛda, asmi d-nessufeɣ akamyun-nni pour la lutte anti-incendiaire, bac ad d-nini. Parce que le jour-nni ttasen-d, font la patrouille dinna. Gezmen kullec. Tella une autre question, neɣ dayen? Tefra. Tura ma ulac les questions, nɛeddi awal nniḍen, bɣiɣ ad wen-d-ɣreɣ ciṭuḥ quand même. Neɣ llant les questions? Ma ulac les questions, ulac, y a pas de protocole, hein. Parce que nekkini mačči d amdan yessaragen, mačči d amdan les plateaux télévision, nekk d amdan menwala, hein. Xas, maɛlic, ad wen-d-ɣreɣ cwiya, ad wen-d-ɣreɣ la quatrième page du livre, hein, c'est-à-dire la couverture-nni, hein. Non, non, la couverture. Tinna, ad ɛerḍeɣ ad wen-tt-id-ɣreɣ s teqbaylit. S usufeɣ n wedlis-a, s tutlayt-iw tayemmat, ḥulfaɣ i yiman-iw am wakken tura i d-luleɣ, ɣur-i isem yeffeɣ-d seg yedlisen n tmurt-iw. Isem-nni sɛiɣ zik, Ḥmed, ur d-yekkin ara seg iẓuran n yimawlan-iw, winna yi-sburren, sburren-iyi-t am ẓẓmiḥ, am masque. Ass-a yettwakkes. Dagi mmektiɣ-d, tessnem akk le boxeur-nni, Cassius Clay, yuɣal d Muḥemmed Ɛli. Yiwet n tikkelt ẓriɣ, mi fukkeɣ adlis-agi, uriɣ-t, mi ifukk maḍi maḍi, ẓriɣ nekk ttmuquleɣ la boxe, ḥemmleɣ la boxe nekkini. Ɣriɣ sur une interview, neɣ une petite discussion entre Muḥemmed Ɛli et un journaliste. Llan les journalistes racistes, ur bɣin ara ad ibeddel isem-nni-ines. Yenna-yas Muḥemmed Ɛli, yenna-yas muqel i journaliste-nni. Yenna-yas ad tuɣaleḍ ad tiniḍ d Cassius Clay, parce que journaliste yeqqar-as dayem Cassius Clay, yenna-yas non, isem-inu Muḥemmed Ɛli. Yenna-yas ad tuɣaleḍ ad tiniḍ d Cassius Clay, ad k-rwiɣ. Yenna-yas moi, mon nom c'est Mohamed Ali. Yenna-yas parce que Cassius Clay, c'est un nom d'esclave. Je ne veux pas avoir de nom d'esclave. Alors, tura wen-d-iniɣ nekkini, je ne veux pas avoir de nom arabo-islamique. C'est-à-dire, ḥulfaɣ belli il a eu une paix intérieure. Bon, ça, il a pris une direction de l'islam, nekkini balak. Bon, bref, c'est un autre sujet. Mais ḥulfaɣ dakken il n'a eu de paix intérieure, ami d asmi i yewwi isem i iwala belli d winna i yebɣa, d winna i d-yekkan seg iẓuran-is. Il se sentait musulman. Nekkini, je me sentais pas ni l'un ni l'autre. Donc, ufiɣ am akken c'est la même chose. Netta yenna-yak, je veux pas un nom i d-ikkan si l'esclavage, nekkini ur bɣiɣ ara un nom i d-ikkan si l'impérialisme. Musa Lḥaǧ, Lḥaǧ Musa. D aya. C'est pour ça d-nniɣ, ass-nni i faqeɣ luleɣ-d talalit tis snat, parce que j'ai un nom, ssneɣ ad aruɣ s tutlayt-iw, mi d ass-nni d-baneɣ d amdan. Zik ur d-baneɣ ara d amdan, ur sɛiɣ ara tutlayt, ur sɛiɣ ara, sɛiɣ isem étranger. Parce que nekk ar ɣur-i, je sors pas hors sujet. Non, non. Ma ffɣeɣ hors sujet, ma ffɣeɣ hors sujet, tcukk-iyi-d. Non, non, nekkini tikwal. Ad kecmeɣ deg iḥulfan. Après, ddewreɣ dihin, wihin, ad ttuɣ akk le sujet. Donc, tcukk-iyi-d ma ffɣeɣ le sujet. Ad d-wwḍeɣ akken tura. Donc voilà, nniɣ-as, waki n'a eu de paix intérieure que quand il a changé le nom. Idéologiquement, mačči d Muḥemmed Ɛli nekkini, parce que nniɣ-as ara nniḍen. Mais voilà, donc, nekkini isem Ḥmed, tura ur d-neqqar ara ansi d-yekka, neẓra akk. Mais ḥulfaɣ à un certain moment, c'est une charge. Une charge. Tikwal une charge, ma yella, par exemple, d ddheb, ad k-d-rren 60 kilos, ad ten-awiɣ, parce que d ddheb. Mais c'est une charge inutile. Donc, ad ttawiɣ nekkini une charge. Toute ma vie, elle est inutile. Alors que je peux m'en débarrasser. Pourquoi j'ai attendu autant ? Ana ɣas, alors mi t-beddleɣ, c'est pas un enjoliveur bac ad cebḥeɣ neɣ d acu neɣ Facebook-inu. Beddleɣ-t di les passeports, di la carte d'identité, di les cartes bancaires, di les factures n waman, di kra yellan akk beddleɣ-t complètement. Nniɣ i yimeddukal-inu, Ḥmed-nni, il est prononcé waḥed 9 milliards de fois par jour. Parce que, lḥemdullah, yella deg-s Ḥmed. Donc, friɣ-tt. Taki, ɣef le prénom kan, parce que nekk ar ɣur-i, tutlayt, i d yisem, d tigejda n uxxam yeṭṭfen asalas. Ma ara k-d-yenna, par exemple, keččini, ad d-yiwen ad k-yini isem-inu Vladimir Pavlov, yettmeslay le russe, ça ne va jamais être un Mauritanien. Hein ? C'est impossible. Ma ara k-yini yiwen isem-inu Mohamed Ibn Abd, je sais pas quoi, il va jamais être, je sais pas, un esquimau. Donc, tefra. C'est-à-dire, isem i tutlayt, c'est une carte d'identité d anwa-k. C'est pour ça, ilaq ad tfehmem, talalit-iw tis snat, c'est une renaissance anda ḥulfaɣ tura d nekk, d nekk. Je suis pas un autre. Parce que ur tettut ara belli Lezzayer tenna-yak la Kabylie est une terre arabe. Dans la constitution algérienne, officiellement, l'Algérie est une terre d'islam, une terre arabe, une terre d'islam. Comme la Kabylie est encore en Algérie, donc nous sommes. Alors, nekkini, dano yewwa kan. Dano yewwa kan. Parce que nekkini, c'est inconcevable ar ɣur-i belli taferka-nni anda d-temɣi tzemmurt i d-yeǧǧa jeddi-s n jeddi-s, c'est une terre arabe. Mais c'est une aberration, maca anect-ilat. D asiwen ak-yini taferka-nni d une terre arabe. Aw, nekk i tt-ikerzen i baba, yeǧǧa-as-tt-id jeddi. Ruḥ tura kečč, la phrase ur tt-id-keffuɣ ara. Détail par rapport au nom, parce que deg udlis-agi, en fait, le nom Ahmed, ur tt-id-découvre, ur tessineḍ ara, mais d asmi tkecmeḍ s aɣerbaz. Eh, winna ilaq ad teɣreḍ adlis. Voilà, donc, même son propre nom, sawalen-as Ḥmidan. Wagi yessen pour l'instant, asmi k-ini Ḥmidan. Ami d asmi yekcem ar likul, s aɣerbaz, xedmen-as-d l'extrait de naissance, yewwi après mi d-yettadda ccix-nni s yisem-is, yenna-yas Amriwi Ahmed, yeẓra ɣef wacu d d-iqqar uselmad. C'est bien, c'est bien, mais même le nom, le faux nom isefkan, il ne le connaissait pas jusqu'à ce que... Voilà, c'est juste un détail. Il y a un article assez long deg udlis-agi. Non, adlis-agi, ɣer-t, il est très décontracté, hein. Ulac deg-s tixerbicin, neɣ la philosophie, neɣ ulac deg-s Nietzsche, terreḍ akkin, non, d amdan menwala kan akka, iḍarren-is tteddun ḥafi, i t-yuran. C'est-à-dire, j'ai écrit sur ma vie, akken i tt-ddreɣ. Ad kemmleɣ taɣuri, parce que ad ffɣeɣ ɣer sujet daɣen, ad tekk la réunion-agi xemsa wagguren. Bon, anda d-wwḍeɣ akken kra n casus clé. Ihi nniɣ-d luleɣ-d di tmurt n Yiqbayliyen, kra n yiseggasen kan i sɛeddaɣ akked imawlan-iw. Ad d-sfehmeɣ deg udlis acuɣer sɛeddaɣ kan kra. Nedder di lmerta akked laẓ. Deg wakud n lgirra mgal Fransa, teɣli-d lbumba, enfin, ur d-teɣli ara lbumba, on a été bombardé. Teɣli-d lbumba ɣef uxxam-nneɣ, yemma yettwagzem-as yiɣil, yiwen n gma d aḍar, wayeḍ yettḥuza deg uqerru. Win i tt-iḥuzan deg uqerru, win umi kksen akamyun-nni ar ass-a. Et à propos akamyun, c'est le seul pays au monde qui emprisonne un objet. Akamyun-nneɣ, il est en détention provisoire depuis presque 3 ans. Tawaɣit. Akamyun, nerra-t ar lḥebs. Ruḥ tura keččini, ak qqaren uni indivisible. Acu indivisible-agi? Bla Rebbi ad tebḍuḍ s ucaqur. Indivisible. I lukan d aṭaksi yesɛa, tekkseḍ-as aqrum-is. Wwin akamyun-nni. Ur tt-id-ḥkuɣ, mais bɣiɣ ad ffɣeɣ hors sujet. Ur tt-id-ḥkuɣ. Akamyun-agi, mais rapidement, parce que sinon, ilaq ad aruɣ waḥed n 100 idlisen bac ad iliɣ akk. Akamyun-agi, nous ont interdit ad t-nessufeɣ seg uxxam. Nnan-ak ma terɣa tmes deg uxxam-nwen, c'est bon, sexsi times, mais ad yerɣ lǧar-ik, non. Tzemreḍ ad tawiḍ ajerikan, tzemreḍ ar winna, mais ma s-tawiḍ akamyun de 15 000 litres, non. Muqel tura Lezzayer. Ad teẓriḍ bɣan ad nerɣ. Ils veulent qu'on brûle. Ben, mi d-nnan akken, donc, nekkni ur netteḥwaǧi ara beaucoup. Nniɣ-as i gma, imi akka, ma ulac timest, nekkni taddart-nneɣ, llant tlata tudrin, sɛant ismawen Ilwennisen, Iɛumaren, Iceɛbanen, Tiẓra Ɛisa. Waḥed 1 kilomètre taddart ta. D yiwet n taddart, ur yeṭṭiq ara s Iɛellalen. Tiẓra Ɛisa, d taddart n Krim Belqasem. Tudrin-agi ur sɛint ara aman du mois de, si meɣres arma d septembre. Ulac aman n tessi. Après, nniɣ-as i gma, nniɣ-as, awi-yasen aman baṭel. Ruḥ, donc nufa-d xedmen les Turcs barrage dinna, qqaren-as barrage n Teslata, xedmen des forages dinna, nniɣ-as awi-d, ugadeɣ ad nesservi aman n tissi, ad yehlek yiwen, dayen terwi fell-i. Nniɣ-asen awi-d un échantillon, ruḥet ar l'ADE, faites l'analyse, ad wen-d-mudden belli c'est de l'eau potable, après ttawi-yasen aman. Donc, ɣur-s 3 iseggasen, netta yettawi aman gratuitement, 15 000 litres, trois fois par semaine, yettmuddu aman i yimdanen gratuitement. Yeɛni, une chose formidable. Lukan nekk d Rebbi, as-muddeɣ le certificat n lḥaǧ. Stenyaɣ, xir ma tḥeǧǧeḍ. Un bon matin, ruḥen l'association i d-yettawi aman, wwin-t sina, wwin-t à la brigade gendarmerie, parce que ur d-yuɣal ukamyun. Nniɣ-as, acu k-d-nnan? Mi k-wwin ɣer da, acu k-d-nnan? Di tallit-nni, mmeslayeɣ yid-s akken kra n wussan akken. Mais après, ifuk wawal, ils leur ont interdit de communiquer yid-s. C'est-à-dire, je ne communique plus ni avec les gamins, ni avec les petites filles, ni gma, ni rien. Gezmen akk les Facebook-nsen, bedden akk les puces, nnan-as ur ttmeslayet ara yid-wen, tin ur terwi fell-awen. Nniɣ-as mi k-wwin ɣer la brigade n gendarmerie, acu xedmen? Yenna-k yuli-d yiwen uǧadarmi à la cabine, nekkni nesɛa le symbole-nni n uxxam n tmusni, ɛellqen-t akk les neveux-nni akk ṭumubilat, les rétroviseurs. Yenna-k yuli-d uǧadarmi-nni, yenna-k il a arraché le symbole-nni n uxxam n tmusni, yenna-k yefqeɛ. Yecṭeḥ kan lkaɣeḍ. Pourquoi? Yenna-k avec une violence, yenna-k tu peux pas t'imaginer. Nniɣ-as d acu nniḍen? Yenna-k ass-n d aya kan. Nnan-as après ruḥ tura truḥeḍ s axxam. Bon, il lui a posé quelques questions, nnan-as ma tettẓallaḍ, tihin, des sujets incroyables. Ar ass-a, akamyun-nni mazal dinna. Voilà, c'est-à-dire, il y a quelque chose qui ne va pas. Nekkini personnellement, ur zmireɣ ara ad d-iniɣ une indivisible. Elle est une, mais elle est nuisible. Ma teqqim akka une, elle est nuisible. Elle n'est pas indivisible. Ma tkemmel tɣuri. Bon, lmerta d laẓ deg wakud n lgirra, et cetera. Baba yettwawet ɣef twuri-ines, ɣef lxedma-ines, mgal Fransa, i wakken tamurt n Lezzayer ad tedder di tlelli. Ma twalam anda newweḍ. Parce que nekkini ur cfiɣ ara ma ɣur-i 6, 7 neɣ 8 iseggasen, mi cfiɣ-d baba deg ufrag, kkaten-t iɛsekriwen, netta di lqaɛa, kkaten-t iɛsekriwen s rrkel, et cetera. Donc une torture zdat-neɣ. Ɣef 8 n ṣṣbeḥ, werɛad yuli wass. Donc j'ai vécu cette torture-là en tant qu'enfant, et cetera, et cetera. Gar ṭam, donc tmanya n yessetma d wayetma, nekkini ɣur-i tawenza yelhan, ffɣeɣ-d d ajenyur di tmurt n Lalman. Après, ad ttmektiɣ-d akk ayen iɛeddan, et cetera, et cetera. Bon, tura ssawḍeɣ, ur n-qqareɣ ara acḥal iseggasen, ssawḍeɣ ad kkseɣ ccifan dinna iseggasen, ssawḍeɣ 74 iseggasen, ttidireɣ aḥric aneggaru di tmeddurt-iw, d iminig, war anecraḥ n wul. Acku adabu azzayri iqḍeɛ-iyi anekcum ar tmurt-iw. Kra n 20 iseggasen-a ineggura, adabu azzayri simmal yesnernay, yesseqseḥ di tmeḥqranit ɣef uɣref aqbayli. Idlisen-nneɣ, tutlayt-nneɣ, tteddun deg ubrid n nnger, maca ur ten-nettaǧǧa ara ad sen-neẓreb abrid. Fransa, par exemple, thudd axxam-nneɣ, thudd axxam-nneɣ s lbumba, axxam-nneɣ ur d-ixdem acemma deg-s. Parce que ur nelli ara deg uxxam kan, yemma tella deg ufrag, wamma nruḥ, ur nelli ara. Mi tfuk lgirra, nɛawed nebna-t. Ula d taki ad tekfu, nɛawed ad nebnu tamurt-nneɣ. L'histoire se répète tikwal, mais quoi qu'il en soit. Déjà, adlis-inu nekkini ttwaliɣ-t d tayajurt tamecṭuḥt kan akka bac ad nesseḥbiber ɣef tutlayt-nneɣ. Annect-a yečča-yi wul-iw fell-as, donc mi ara tteddun akk, mi ara netteddu ɣer nnger, annect-a yečča-yi wul-iw fell-as, nniɣ ad cemmreɣ iɣallen-iw i wakken ur tḍerru ara twaɣit-a. Ihi, xedmeɣ ayen iwumi zemreɣ s wesnulfu n waṭas n yisenfaren. Akken i s-yenna yiwen, un écrivain, un antifasciste, écrivain, je crois qu'il est cinéaste, yexdem aṭas, isem-is Bertolt Brecht. Ma d nekkini akken yebɣa, yenna-yasen, Ich benötige keinen Grabstein, acu s-yenna. Yenna-yasen asmi ara mmteɣ, ur yi-xeddmet ara aẓekka-nni akk pompeuse, akk yettaru, ma tcebḥem s ddheb. Yenna-yas arut kan, yeɛreḍ ad ɣen-d-imudd kra n tiktiwin, kra tebɛent, kra ur tt-tebɛen ara. C'est-à-dire, il a essayé de donner de l'impulsion pour l'antifascisme, hein. Il y a eu des propos, il a fait des propositions, certains ont abouti, d'autres non. Mais ça me suffit. Ḥwaǧeɣ ara akk nitni, bismillah ar-Rahman ar-Rahim, et cetera. Akken, asirem-iw, donc nekkini mi isenfaren-iw d wigad-agi, asirem-iw d axxam n tmussni, maca medlen-t, ḥawzen tameṭṭut-iw, parce que tameṭṭut-iw, elle a été interdite, elle a été interdite du territoire national algérien. Rnan nfan-iyi nekkini. Voilà. Ahat ad d-yas wass, tarwa n tmurt-iw ad tessiweḍ ad tili d nettat. Nezmer ad nili d nekkni, i d-nniɣ. Nezmer ad nedder d nekkni. Ad tili d nettat, donc nezmer ad nedder d nekkni, c'est le deuxième titre du livre. Ad nili d nekkni. D nekkni, ur nettili ara d wayeḍ. Ad nessudes tamurt-nneɣ nekkni. C'est à nous de faire avancer la Kabylie. S yiman-nneɣ, mačči s wiyaḍ. Di talwit akked tlelli. Seg wasmi teffeɣ Fransa, nezga nufa-d iman-nneɣ di lmerta, yal ma ad d-yesnulfu, yal ma ad d-yessuffeɣ udabu acciwen. Yal adabu i d-yennulfan, yessufuɣ-d actiwen, qeṭṭɛen kter n umezwaru-nni, yernu timeqqranin kter n umezwaru-nni. Akken qqaren Waɛraben, Allah yestarna. Yernu ur steɛrifeɣ ara akk s-, bon, ça c'est un autre sujet. Anda d-wwḍeɣ, yessufuɣ-d actiwen. Yessufuɣ-d udabu acciwen. Adabu azzayri, si zik, yekkat-aɣ yerr d ayen ur nelli. Officiellement, nniɣ-d llina, yerra-yaneɣ d aɛraben, yerra-yaneɣ d ayen. Taggara-yaki, ɣef wakken nettwali, ladɣa s wayen iwumi usemma usenfar iwumi usemma zéro kabyle. C'est-à-dire, zéro kabyle, c'est exterminer le peuple kabyle. Tura ad t-id-iniɣ, qseḥ cwiya, la comparaison-agi. Mais mi ara d-yili usenfar-agi, on a prouvé belli d adabu i t-id-ixedmen, init-iyi-d acu yella la différence gar udabu akinin zéro kabyle, ad ken-snegreɣ, i winna akinin akken ad snegreɣ les juifs. La Deuxième Guerre mondiale. Mačči aṭas, hein? Aql-i. Bon, tagi nniɣ-t-id kan entre parenthèses, neɣ winna yesseḥraqen les juifs, i win imudden times, bac ad ḥerqen yimdanen. Où est la différence? Pas beaucoup de différence, lɛeqliya-inu. Qqaren-as Iṛumyen, blanc bonnet, bonnet blanc, amek akken. Lḥaǧ Musa, Musa Lḥaǧ, en réalité. Bon, bref. Tura nekk, xas akken lebɣi yezga yella, tazmert rhifet. Ah, bien, c'est normal. Yewweḍ-d wakud ad ḥebseɣ tawuri deg yimussuten isertanen, maca ur ttaǧǧaɣ ara annar ladɣa mi akka teḥres, la teqseḥ temhersa fell-aneɣ. Deg iseggasen i yi-d-yugran, ad muddeɣ akk ayen iwumi zemreɣ. Ad muddeɣ akud-iw, ad muddeɣ tadrimt-iw, tamussni-iw, i tira s tutlayt-iw tayemmat, tababat. Daymen ntettu-tt-id, neqqar kan tutlayt tayemmat, akken nniɣ-tt-id tutlayt tayemmat, tababat. Parce que baba d nni sɛan tutlayt, xaṭi. Tutlayt tayemmat, tababat. Daɣen ad iliɣ ar yidis n tal yiwet, yal yiwen yettarun s teqbaylit. Daymi bdiɣ, la première des choses i xedmeɣ, bac akken ad ikemmel ad yidir uxxam n tmussni, sbeddeɣ-d, ilaq ara d-iniɣ sbeddeɣ-d, nesbedd-d, parce que nekkini ɛeddan wussan-inu, nesbedd-d tizrigin n uxxam n tmussni. C'est le premier projet i nebɣa ad nexdem, ad yeddu akken iwata. Tanemmirt-nwen. Tura, ma rniɣ-d aṭas, ad tili tewɛer cwiya, ad ken-ǧǧeɣ les questions. Pas l'habitude de parler beaucoup dans des conférences comme ça, mais cette fois-ci, je vais profiter de l'occasion. Ɣriɣ adlis-ik, yeffeɣ-d kan, je l'ai acheté sur Amazon. Et c'est rare, j'ai ramené un autre livre, yettwakteb s teqbaylit. Amek i s-qqaren akken, c'est un pavé, c'est bien. Ouais. C'est rare, anida tafeḍ adlis n teqbaylit, tu vas le lire en 3 minutes. Une page tessawal-d, c'est un polar. C'est comme un film policier. Ayuh. Je ne mens pas. Ini-d ḥerceɣ, ini-d ḥerceɣ, ini-d ḥerceɣ. Atan dagi, Racid, siwel-as, nniɣ-as, il faut l'acheter, nniɣ-as, tanemmirt. Mass Ɛemri, il faut qu'on le ramène. Voilà, tanemmirt. C'est là qu'est parti le projet, voilà. Le prix Fouloulou, j'étais pas au courant, mais c'est vraiment bien mérité. C'est vraiment bien mérité. Aṭas i yeɣra adlis n teqbaylit, s'ils le disent, llan wid yettarun, llan wid yettarun, mais c'est le deuxième livre. C'est le premier livre, mais je lis un autre, anida vraiment une page tessawal-d. Ɣriɣ-as Koutin Saɛdi. C'est très léger, c'est un polar, on a envie de finir une page après une autre. Akked waya. Tanemmirt. Je vous le conseille fortement à lire s teqbaylit. D'ailleurs, ẓriɣ ayɣer s-tent traduction tura s trumit. Ma terjit waḥed. Mazal l'allemand, mazal l'allemand. 3 iseggasen, 4 iseggasen, ad nseddu taqbaylit cwiya. Voilà ayen yeɛnan le témoignage ɣef udlis, tidet. Vraiment, il se lit facilement s teqbaylit. Tidet. Tura, bɣiɣ ad d-iniɣ ḥaǧa, à la page 180. Parce que ẓriɣ belli tesɛiḍ lḥamas, lḥamas n tuɣalin ɣer tmurt, teɣram ingénieur à l'étranger, tuɣaleḍ ɣer tmurt, avec l'ambition de faire développer tamurt, de faire sortir l'Algérie du tiers-mondisme. Après, fkan-ak l'usine-nni n Belɛebbas, itrakturen, les machines d'agriculture. I tuɣal, c'est une grande usine. Oui. C'est une grande usine, tesɛa deux équipes par huit, tella des machines au point du ministère de l'Industrie a arrêté l'importation des machines. Et t'as travaillé, et j'ai lu comme quoi t'avais pas du tout de vie de famille. Tidet. C'est vrai ou pas ? Tu travailles au-dessus, Tidet. 16 n sswayeɛ, 14 n sswayeɛ. Tidet. Jusqu'en 78. Voilà la question, je voulais savoir, c'est quoi le déclic, lḥamas n lemra pour faire sortir tamurt, et cetera. Qu'est-ce qui a fait que, ah, ça t'a ralenti ? Ça, c'est la première question. Tout de suite, il y a quelque chose qui s'est passé et après, t'as changé, et une année après, t'es reparti en Allemagne. Ça, c'est la première des choses. Deuxième des choses, j'ai lu quelque chose, monsieur, mais t'as mis le doigt dessus. Ulac win i imeyyzen. Tenniḍ-d quelque part dans une page, tenniḍ-d i tmurt taqbaylit, leḥkem depuis 62, il arabise tout. Il arabise ula Asif Uzemmur, Wad Zituna, ismawen, lehdur n teqbaylit. Tenniḍ-d tellement nesɛa yiwen n wawal, yusa-d si taɛrabt, mais ça les dérange, ils l'ont francisé. C'est un mot qu'on utilise souvent, mais ulac win imeyyzen, tagi, t'as mis le doigt. Tajmaɛt. Inna-k dagi, inna-k tajmaɛt, ɣerqen deg-s. Inna-k tellement, c'est un mot yusa-d si taɛrabt, ils ne peuvent pas l'arabiser une deuxième fois. Ssufɣen-aɣ-d comité de village, c'est la seule chose, tajmaɛt, ay francisen, et pourtant, i tmurt, ils arabisent tout. comité de village, association. Pourtant, on l'a remarqué, l'association, ça veut dire c'est géré, centralisé, et cetera, mais c'est pour tuer le mot tajmaɛt. Parce que c'est arabe, mais cette organisation les dérange. Voilà. Et la dernière des choses. Ilaq ad aruɣ tura ma yella teččureḍ-iyi-d les questions. Parce que nekk ur jemmɛeɣ ara deg uqerruy-inu, aqerruy-inu d aɣerbal-nni. C'était un peu injuste, parce que t'as raconté beaucoup d'aventures. Win yeẓra, ikeččem ɣer Lalman, yettruḥ, iteṭṭef abutyun-nni n Ṭṭalyan. Iteṭṭef abutyun-nni n Ṭṭalyan armi d Sicile, neɣ ẓra, akken ikcem ɣer Tunes s ufurgun, même les années 80, hein. Ah, même le terrorisme. Ah, même, بعد ikcem Tunes, et cetera. Et sa femme a souffert, parce que plusieurs fois, elle a passé des nuits des côtés tunisiens, et cetera. Et il t'a supporté quand même, et tu lui as pas rendu un hommage dans le livre, hein. Tugi. Voilà. Tugi, tugi, tugi. En tous les cas, je tiens juste à souligner son apport dans tout ce que tu as fait, parce que même si tu es sous fourgon, c'est pour ramener du matériel et au... Oui, voilà. Tanemmirt. Tanemmirt. Ahan tcekkreḍ-iyi-d akken iwata, ha? Vraiment, tura uɣaleɣ ccɣel la montgolfière, ad tafgeɣ deg yigenni, tcufeḍ-d bien s wadda aqendur. Mais ayen i d-tenniḍ akken, c'est vraiment, c'est très, très touchant. Di Sidi Belɛebbas, nekkini, l'une des décisions qui m'a fait réellement mal à l'intérieur, c'est de quitter l'Algérie. Parce que j'étais, ami d asmi ruḥeɣ si tmurt, ami d asmi, quand j'ai quitté l'Algérie, j'étais un algérianiste pur et dur, tenniḍ-t-id. Yella yiwen paragraphe semmaɣ-as esclave, j'étais esclave de l'Algérie. Xeddmeɣ d ayen ur tettamneḍ ara. Parce que numen, tella yiwet n tallit akken, imawlan-nneɣ, wa yemmut di lgirra, yemma, nniɣ-t-id acu akken, nnan-d imi nekkni neɣra, nuɣal-d des ingénieurs. Negmen ad nexdem, parce que nekkini nniɣ-as tinna, qali Lmulud U Mutni, nekkini l'Algérie ttwaliɣ-tt di tallit-nni am ass-agi la Corée du Sud. La Corée du Sud tewwi l'indépendance en même temps que nous. Deg wacu ɣ-tif la Corée du Sud? Sin i d-nettawi ki Samsung, Datsun, Mitsubishi, Hyundai. D acu n wid aɣ-ifen? Ifen-aneɣ par une seule chose. Wwin l'indépendance, nnan-ak nekkni, on va propulser l'université. Taɣuri, leqraya, tamusni. Mbeɛd utan 50 iseggasen, nekkni nufa-d iman-nneɣ di le terrorisme, nufa-d iman-nneɣ nenfa akk wigad-nni iwilmen i tmurt. Nitni ufan-d iman-nsen ḍillen nnig winat-nni qui les a colonisés. Ils ont dépassé le Japon. Donc, nekkini lliɣ, ak-t-id-iniɣ tidet, uriɣ-t-id-iniɣ en détail, parce que nekkini je n'ai rien à cacher. Nekkini bɣiɣ ad d-iniɣ tidet, bɣiɣ ad d-iniɣ ayen yellan, bɣiɣ ad d-iniɣ ad d-yeqqim. Parce que c'est un livre où il y a des paragraphes d'histoire. La guerre, les guerres, c'est de l'histoire. Les viols n tilawin, uriɣ-t-id. C'est iqerreḥ aṭas bac ad d-iniɣ ma mère a été violée. Mais nniɣ, il y a une partie qu'il faut, ilaq ad t-id-nessuffeɣ. Donc, ẓriɣ nekkini di Sidi Belɛebbas, mmi amecṭuḥ i ikecmen ar uɣerbaz, ẓriɣ dans les années, akken kan kfun 70, akken kan d-yenna Boumediene, on va arabiser, ẓriɣ belli tetteddu ar yiwet n ddeɛwessu Lezzayer-agi. Wamma nekk lliɣ dinna, le complexe-nni yesɛa waqila 1500 ouvriers, ḥesben-iyi am lmalayek, ḥemmlen-iyi akk, gerrzeɣ akk yid-sen. C'était des moments anida nebɣa ad nessili Lezzayer. Mais ḥeqqent des choses, j'ai pas écrit en détail, parce que j'ai senti dinna kan, tura, ilaq ara, wissen ma t-id-rniɣ, ur t-id-qqareɣ ara. J'ai senti belli nekkni i le reste des arabophones, on est différent. Différent, les choses, le racisme, wwin-aneɣ-d un directeur technique d aqbayli. Tu t'imagines, nekkni ur nessin ara ad nesselḥu l'usine. Et réellement, ur nessin ara ad tesselḥu. Wa ma ur yettawin ara ar dinna. Donc, il y avait des problèmes. Mais les problèmes, soit tu les résous, parce que je suis un technicien, je suis pas un politicien, neɣ un sociologue, neɣ, je suis un technicien. Sseɣren-iyi les Allemands, le pragmatisme et, amek i s-qqaren, l'efficacité. Ur ilaq ara ad neččeɛčeɛ pendant 3 ans la Golf 12 amek ad tili. Ilaq ad nini telle date ad teffeɣ la Golf 12, sakka nekker ar lxedma, en 2025 ad teffeɣ. Donc, llan les problèmes dinna d imeqqranen, uɣaleɣ ɣer Lalman à contre-cœur. Yernu, ad k-d-iniɣ tidet, ur t-uriɣ ara. Vraiment ur t-uriɣ. Uɣaleɣ ɣer Lalman, yernu ur umineɣ ara belli ad qqimeɣ di Lalman. Nniɣ-as ad uɣaleɣ kan ar tmurt-iw. Des années, des années. Donc, je me suis jamais installé seg wul di l'Allemagne. Xedmeɣ dinna, et cetera. J'ai un bon salaire, refden-iyi ar igenni, les Allemands, et cetera. Acu ixuṣṣen. Mais j'étais pas tranquille. Parce que, am akken sɛiɣ une dette vis-à-vis n tmurt-inu, ur ttxelliṣeɣ ara. Alors tura xellṣeɣ-tt s udlis-agi waqila. Ha-tt 275 pages. Ikun yiwet deg-s waḥed n 20 dollars. Acu d akken akka s-t-id-, Yenna-k, tajmaɛit di Lezzayer, llan yettarabizin awalen. Tajmaɛit awal yusa-d si taɛrabt, meɛna ils l'ont francisé, xaṭer ur zmiren ara ad t-arabizin. Wwḍeɣ ɣer tmurt, ay d-hedder le comité de village. Tazwara ur ssineɣ acu d comité de village. Ah, d acu-t? Ala tajmaɛt n zik. Imi tajmaɛt, acu seg-sem, comité de... Bon, nekkni tura neẓra, c'est pour les contrôler. C'est-à-dire, même taɛrabt, parce que ça vient de la société kabyle, tajmaɛt, c'est un mot arabe, mais c'est la société kabyle. Ur kksen l'essentiel, ad mḥun akk ce qui est symbolique de la Kabylie. Ils ont préféré ad t-rren d tarumit, wala ad ǧǧen tajmaɛt. Twaliḍ anida le programme n Lezzayer aniɣer iteddu. C'est-à-dire actuellement, akka ad awen-t-id-iniɣ, tura xḍiɣ i tsertit. D'ailleurs, je ne sais même pas quelle est la différence entre un homme politique et un politicien. Ur ẓriɣ ara d acu-t. Mais ẓriɣ belli Lezzayer telha-d deg-neɣ, am akken, nekkni s yenɣa baba-s, akken neqqar akken nekkni. Ah, non, non, j'ai rien fait à l'Algérie. Déclare nekkini terroriste, tḥawez tameṭṭut-inu. Ixuṣṣ-iten ubulu, neɣ xaṭi? Neɣ d kik ixuṣṣ ubulu, je sais pas. Rnu-d kan la question. L'hommage i tmeṭṭut-ik, Monica. L'hommage i tmeṭṭut-inu tugi. Mais dans la version française, la version en allemand, nniɣ-as ad d-rnuɣ di leɛnayt-im au moins quelques. Parce que la version ad d-ssufɣeɣ en allemand, c'est pas une traduction. Parce que l'Allemagne ur tessin ara la Kabylie. Donc d'abord, xedmeɣ, je vais faire un travail. Iwakken d'abord ad d-werriɣ belli en Afrique du Nord, il y a un peuple, yesɛa, zik au moins, du moins, balak ad d-uɣal, yesɛa des frontières, yesɛa une langue, yesɛa une culture. Teqqareɣ ara telha neɣ diri-tt, alors, en tous les cas, elle est différente. Akken i ssnen nutni, parce que mi ara d-tiniḍ algérien, din din ad k-sburren aqendur n yinselmen, ad k-rren ačamar-agi, c'est-à-dire la notion de kabyle n'existe pas en Allemagne. Donc, si tu veux, ula ma Karl Marx yura fell-as. C'est-à-dire, oui, widak, balak ad tafeḍ 0,1% ɣran, yani, yexdem, llan widak i tt-yessnen. Mais c'est très, très peu. Ça se compare pas à la France, par exemple, neɣ le Canada. Di l'Allemagne ulac. Donc, c'est obligé, c'est d asenfar nniḍen, ma ddreɣ ad t-xedmeɣ. C'est faire connaître en Allemagne la Kabylie. C'est-à-dire, je vais dégager un budget, lmud ɣer les bibliothèques baṭel. Ttaruɣ deg-s, balak ad t-id-ssufɣeɣ aseggas-agi, ma ddreɣ, txedmeɣ complètement différent. Donc, je vais les mettre dans le bain d'abord, ad sen-sfehmeɣ d acu-t, ad bduɣ si Massinissa, ma si Cecnaq alamma d Meɛṭub, terreḍ akken d-ɛeddiɣ d anika ɣef ugri yeɣran Sliman Ɛazem, ad d-rnuɣ akk iḍ-nni, ad nettekcem akk ar daxel-nni. Et je vais présenter la Kabylie comme étant un peuple qui a existé, une nation qui a existé après, voilà. Yella wayen nniḍen i d- Winna, Tan Malika, tebɣa Rǧu kan a Malika, kemmini d tameṭṭut, tu passes en dernier di tmurt-nneɣ. La, ɣur-neɣ un invité daki, si tmurt n Libya. Tessneḍ, yelmed taqbaylit. Azul fell-awen. Azul. S lferḥ ameqqran imi d-nusa ad nesla ak Mass Manis. Tanemmirt. Awal yesɛa azal ameqqran. Tanemmirt. Tanemmirt-ik. Bɣiɣ kan, sɛiɣ yiwen n useqsi, yiwen n usestan ɣef tamsalt n yismawen. Efk-id yiwen n teqsidt n Cassius Clay. Netta d journaliste. Keččini amek tɛawed-ak talalit asmi tbeddel isem-ik? iman-is. Mi tella yiwen n teqsiṭ temxalaf ciṭuḥ. Teḍra di Turki, asmi Mustafa Kemal Atatürk yebɣa ibeddel lxilafa lɛutmaniya, qqaren-as Ɛutman Imbarid. Yenna-yasen ad xtareɣ, ad cwaẓiɣ last name, surname. Yenna-yas nekkini Atatürk, ad uɣaleɣ tura isem-iw Atatürk. Mačči d isem amezwaru, isem n twacult. Atatürk, lmeɛna-nnes s taɛrabt, Abu l-Atrak. Yenna-yas i rfiq-is di l'armée, Ɛismat, yenna-yas keččini ad tuɣaleḍ Ɛismat Inunu. Axaṭer Inunu, wagi amennuɣ lli yerna-d Ɛismat. Asmi bɣa ad sufɣen lḥulafa s Turki. Donc, last name yesɛa azal ameqqran di tamagit tamaziɣt. Ma tbeddleḍ isem amezwaru, ilaq ad tbeddleḍ lisem n Zid Si Ɛebdellah. Amek, Atatürk, mačči Cassius Clay. Cassius Clay ibeddel Muḥemmed Ɛli, mi yeǧǧa Clay. Clay baqi d lisem n, mačči d lisem n islamique, yeɛni, islamiste, yeɛni. Yeǧǧa, yexdem, keččini tbeddel isem amezwaru, tezid isem n, ilaq ad nebda s Axaṭer ma twaliḍ ismawen imaziɣen, Saint Augustin, wagi d isem arumani. Ma twaliḍ isem n Mulud Mɛemmri, beɛd cḥal n, wagi d isem aɛrab. Yal ma yexdem di yidles, wwin-t Iɛraben, wwin-t Irumaniyen zik, Lucius Apuleius. D tidet, Ɛebdellah. Ulac win ad k-yini wagi d Maziɣ. Lucius Apuleius d amezwaru yuran ungal amezwaru. D amezwaru. Tanemmirt a Ɛebdellah. Tanemmirt. Fehmeɣ, fehmeɣ-k, fehmeɣ. Ɛebdellah, melmi ibeddel? Ɛebdellah, kečč Ɛebdellah. Kečč Ɛebdellah, terwiḍ-tt akk. Non, mačči d Ɛebdellah. C'est des, qqar-asen s teqbaylit d isenfaren, c'est des projets, yiwet yiwet. Parce que isem n Ɛemriwi, sfehmeɣ-t-id, yella zdaxel-nni ansi d-yekka. C'est-à-dire, sfehmeɣ-d le colonialisme. Lukan i tbeddleɣ winna, ay truḥ la partie-nni historique, asmi d-usan Iṛumyen, beddlen-aɣ ismawen. Taki d tamezwarut. Tis snat, abeddel n yisem, nom de famille, last name, di Lalman yewɛer aṭas. Arraw-ik, le mariage, asmi tzewǧeḍ i yettinna. C'est-à-dire, tamɣur, gwadeɣ ay tɛeṭṭel. Waki, isem-aki, terra teffeɣ sur sujet. Le prénom kan, le prénom kan bac tbeddleḍ di Lalman, bdiɣ waqila les années 80. Ruḥeɣ ɣer yiwen ixeddem di la mairie, ixeddem ikku di le sport, nniɣ-as, xeddmeɣ di la mairie, nniɣ-as bɣiɣ ad beddleɣ le prénom-inu. Ini-ak ad steqsiɣ le chef. I umugreɣ waḥed aggur plus tard, nniɣ-as amek? Ah, yenna-k non, ttbeddileḍ, yenna-k, yenna-d ccaf ur ttbeddileḍ, acuɣer? Parce que di tallit-nni ulac Google, ah. Ilaq ad testeqsi yiwen, ad testeqsi ccaf, ad k-d-yerr awal, est-ce que ça existe, ihin, wihin. Yenna-k, yenna-d ccaf xaṭi, acuɣer xaṭi? Yenna-k, yenna-d Ḥmed, c'est un nom normal, algérien, yecbeḥ, kullec, nniɣ-as awi-t keččini. C'est-à-dire, ur yeshil ara. Nniɣ-as ula keččini, awi, awi, awi-d Ḥmed keččini. Yenna-k, c'est normal, c'est un nom algérien, arabe, musulman, d acu tebɣiḍ keččini? Acuɣer tbeddleḍ? Il faut une raison valable. Mbeɛd ɛawdeɣ, ɛawdeɣ, ɛawdeɣ. Mi leḥqeɣ, wwiɣ-d après des conseillers. Les conseillers acu i d-nnan, widak, ad hedreɣ tura ɣef le prénom, ɣef Manis. Nnan-iyi-d ur ttaru ara tihin, wihin, arabe. Nnan-iyi-d d acu d iḥulfan-ik? Nniɣ-as iḥulfan d taɛkemt. Ah, je ne peux plus supporter. D tidet. Ça a marché. C'est-à-dire, la dernière demande i xedmeɣ deg-s deux phrases. Nniɣ-as, je ne peux plus supporter ce nom. Je ne suis ni arabe, ni musulman. C'est une charge. Elle m'écrase. C'est bon. Donc, Ɛebdellah, fehmeɣ d acu tebɣiḍ ad d-tiniḍ. Mačči inek, mačči inek. Mais c'est, qqaren-as c'est plus profond s trumit. Ruḥ. Justement, tkemmleḍ yisem, acimi tferneḍ Manis? D acu i tebɣa ad tini Manis, isem-ik? Et puis la deuxième question, ma yella kra, puisque d adlis n tmeddurt, ma yella kra tsetḥaḍ ad t-thedreḍ, yuɛer-ak i wakken ad d-thedreḍ fell-as ddunit-agi. C'est-à-dire, yella kra setḥaɣ ad hedreɣ? Ma yella kra yuɛer-ak ad thedreḍ fell-as, meɛna yuɛer-ak i wakken ad thedreḍ fell-as. Di tmeddurt-agi. Bon, llant aṭas n tlufa. Bon, la première question, Manis, d yiwen umeddakel i yi-d-iɛawnen, imudd-iyi-t-id, Akli Azwaw. Parce que ttnadiɣ isem, ufiɣ Manis, s teqbaylit, mani iman-is, s trumit soi-même. Je veux pas être l'autre, parce que Ḥmed c'est l'autre. Mais Manis, ad iliɣ ar yiman-inu. Neqqar-it s teqbaylit, ad yili ar yiman-is. C'est lui-même, c'est soi-même. C'est-à-dire, c'est le contraire de être un autre. Bɣan ad ɣ-nbeddel. Daɣen kan deg Manis, la racine-nni deg-s timunent, timanit. La toujours le MAN-nni. Mbeɛd nmoduli-t akka d wakka, nessufeɣ-d Manis. Bon, tura yella ce qu'il est, c'est un nom propre, tura rriɣ-t c'est un nom propre. Yernu yella yiwen ubelarj di Francfort, rrif n wasif, isem-is Manis daɣen kan, moduli. La deuxième question, tella, est-ce que llant tlufa i iqerḥen bac ad t-id-iniɣ? J'ai décrit en détail, c'est-à-dire vraiment s telqayt, iɛsekriwen yekkaten baba deg ufrag. Iɛsekriwen yewwin yemma, lliɣ deg yiwet n tzeqqa n jeddi, usan-d iɛsekriwen deg yiwen ugumi, tlata yid-sen, wwin yemma, wwin-tt ar lmuqam akken ar génie. Génie s neqqar nekni, sɛan dinna tikɛel-nni usawen bnan tazeqqa annect-ilatt Iṛumyen, qqaren-asen génie, wwin-tt ar dinna, ur d-tuɣal ara armi d deg yiḍ. Bon, uriɣ-d ayen yeḍran deg-s, c'est très difficile ad tt-id-taruḍ, parce que nekni ur nettaru ara ɣef wayla. Llan daɣen kan les autres tortures n gma, par exemple, ur s-ḥḍireɣ ara, mais yusa-d s axxam, torturé, et cetera. Llant kra n tedyanin, ɣriɣ-tt-id di la Suisse, mbeɛd ttruɣ. C'est-à-dire sbehdleɣ iman-inu. Ɣriɣ-tt-id akka ma kunwi, llan waḥed n 20 neɣ 30 n yimdanen, nnan, ɣran-aɣ-d une chose, neɣ ttnadiɣ acu asen-d-ɣreɣ, ɣriɣ-d ɣef tinna, l'histoire n tefremlit-nni. C'est très dur à écrire parce que il y a de la force, il y a un drame zdaxel-nni, am icerreg akk, mi ur tt-ṭṭerf am ṭṭerf. C'est-à-dire, c'est très difficile d'écrire. C'est pour ça ur ḥemmleɣ ara ad t-id-ɣreɣ parce que ad tettruḍ. Rapidement kan ur tt-id-iniɣ, mais ma ttruɣ, c'est pas grave, hein. Ugad ur t-yeɣrin ara, neɣ ur tt-id-qqareɣ ara. Ur tt-id-qqareɣ ara xir. Tura, la wa d-rnun question, neɣ ad wen-d-iniɣ, Bɣiɣ ad d-rnuɣ awal ɣef Iman-is. Nemmeslay-d, maintenant, puisqu'il y a la vidéo. Awal-agi, imani-w, iman-is, iman-nneɣ, iruḥ-aneɣ. Yeqqim kan deg wawal-agi, yella linguistique yeqqaren il est resté figé. Donc, iman. Et nesɛa, i d-neqqar, aman d laman. En fait, aman d laman, c'est faux. Wagi, daɣen, c'est akken ma iruḥ awal, nesɛa lemtel, dɣa iruḥ-aneɣ awal, dɣa ad nbeddel awal-nni s yiwen i nessen, laman, qui est faux. Imucaɣ, ar tura, mazal i d-qqaren awal-agi, aman d iman. Akkagi d laṣel n lemtel-agi. Et d acu-t lmeɛna-s? Aman, donc l'eau, c'est la vie. Iman, nehni qqaren d ṛṛuḥ, l'âme. Ihi, wagi bɣiɣ ad d-iniɣ belli iruḥ-aneɣ awal, meɛna tura avec leqraya neẓra belli iman ɣer Imaziɣen, ça veut dire c'est l'âme, neɣ synonyme. Donc, keččini atan tewwiḍ-t-id swaswa, Manis-agi. Tanemmirt. Ha, tessefhameḍ-t akken iwata. Snat tɣawsiwin timecṭaḥ. Donc, tagi n yisem-agi, xaṭer am nekkini, qqareɣ ad beddleɣ isem, mačči ad beddleɣ isem, rniɣ-d isem n laṣel-iw, xaṭer gardeɣ winna. Je pense que l'identité tzemreḍ ad tekkseḍ lḥaǧa, ad tt-tbeddleḍ, tzemreḍ ad tt-tesdukleḍ. Mais c'est yiwen, Leqbayel ilaq ad naweḍ ɣer wagi daɣen, xaṭer Leqbayel, ass-agi-nni, llan Leqbayel di Marikan, llan Leqbayel di Lalman. Yezmer yiwen ad yefk i mmi-s neɣ yelli-s isem s talmanit, wayeḍ s teqbaylit, wayeḍ, et puis ad dduklen. Ça, l'identité, ça s'écrit toujours au pluriel. D tamezwarut. Donc, Manis-agi yezmer ad d-yesnulfu ismawen daɣen, mačči tameslayt yeddren d tid yesnulfuyen. Mačči kan d ismawen yellan. Iman-is, nekk yeɛǧeb-iyi-d yisem-agi. Taɣawsa tis snat ɣef iḥulfan-agi. Kini tikwal qqaren-as belli s Leqbayel, neɣ s les Algériens mkul, la violence akk yellan deg-neɣ, nejmeɛ-itt comme un volcan parce qu'on n'arrive pas, tikwal, à dire ayen ara iqerḥen. C'est dur de raconter belli yiwen il a été torturé. On préfère ad nettu, nerra iman-nneɣ ur neẓri ara. Et c'est pour cette raison qu'on vit dans des contradictions, qu'on se sent mal. Donc bravo, mi d-tufiḍ lkuraj thedreḍ ɣef leḥwayeǧ-agi. Xaṭer nekkni c'est vraiment difficile. Tanemmirt. Même yiwen di ucki, leḥwayeǧ timecṭaḥ, nekkini baba ẓriɣ yemmut asmi sɛiɣ 5 ans, c'est un tabou de parler de mon père. Nekk ur d-heddreɣ ara fell-as, yemma ur d-thedder ara. Et puis c'est comme ça, mais yewweḍ ɣer amɣar. Donc, on pourra faire nehder ara, en se disant que si on ne le dit pas, donc ça va pas nous faire mal. C'est l'inverse qui se produit finalement. Il vaut mieux le dire. Tidet, tidet. La société, nekkini j'ai essayé de casser certains tabous, mačči akken ma llan, kra kan, s tira. Parce que nekker dans un environnement où il y a, par exemple, tameṭṭut d wergaz, ar ass-a. Ar ass-a ur newwiḍ ara ad nessali cwiṭ tameṭṭut, ad telḥeq cwiya le niveau n wergaz. U daɣen ur ẓriɣ ara acuɣer nekkni on a épousé les méthodes-nni n waɛraben, c'est-à-dire les musulmans, et cetera, et cetera. Nekkini llant tlufa, akken i t-id tazwara, ad aruɣ trois, quatre, cinq pages, ad tent-cerrgeɣ. Parce que les drames, ttwaliɣ-ten ar tezgiwin-iw, c'est-à-dire, wigad yeddren lgirra tamezwarut, lgirra tis snat, le terrorisme, yettidiren di Lalman neɣ anda nniḍen. Mi ara twaliḍ, je suis pas psychologue, d amdan menwala, mi ara twaliḍ amdan, baba-s, il a été fusillé zdat-s. Il avait 6 ans à 7 ans. Imeṭṭawen ur s-d-ɣlin ara i ugrud-nni. N'a même pas pleuré. Ur ẓriɣ ara amek tenṣer. Tura mi yewweḍ 70 sna, yettru ɣef baba-s. C'est-à-dire, yejmeɛ, akken ad d-iniḍ, akken le volcan-nni, tura yeffeɣ-d. Nekk ur zmireɣ ara ad k-d-iniɣ yella ɣur-i le volcan, parce que adlis-agi, mačči d zzux. Nniɣ-as ad d-waliɣ aṭas n les facettes deg-s. Bɣiɣ ad d-iniɣ nekk luleɣ-d en 1998, mbeɛd ruḥeɣ akka, bɣiɣ ad d-iniɣ kra yellan akk, balak llant temsal ur tent-id-uriɣ ara, mais mi ara teɣreḍ ad tafeḍ, j'ai essayé de donner du courage, parce que nekkini yal tikkelt mi ara xedmeɣ kra, d amedya. Ur nesɛi ara tura lweqt a wen-d-iniɣ acu xedmeɣ akk deg uxxam n tmusni. Yerna ma twaliḍ akk les projets-nni, axxam n tmusni nesɛa-t kan deg ukamyun, mais llan aṭas, lwaḥed 10 les projets, wwḍen, certains wwḍen à l'échelle industrielle, tu peux l'exploiter ass n wass-a, xedmeɣ-ten akk d imedya, bac ad waliɣ imdanen, on peut faire, nezmer ad nedder d nekkni. Nezmer. Actuellement, ass n wass-a, le compteur ur bɣiɣ ara neqqim alamma d 10, akken nezmer neqqim alamma d 10. A wen-d-wariɣ un PowerPoint, a wen-d-sfehmeɣ d akken, malgré ayen yellan ass-a, nezmer ad nexdem des choses formidables, ur neǧǧi ni Lezzayer, ur ɣ-teǧǧi ni. Parce que nekkini, j'ai appris s uxxam n tmusni. J'ai appris que l'État algérien, il est comme ça, il fonctionne comme ça. Tura, si je devais refaire, neɣ llan les projets, on peut les faire. Bɣiɣ ad muddeɣ des exemples, muddeɣ des exemples. Bɣiɣ ara, parce que neffeɣ dans un autre sujet. Un autre sujet. Tura, nekkini qqareɣ dayem, yal tikkelt qqareɣ-d. Nekk d amedya. Je suis pas, mačči d amedya. Ttnadiɣ ad muddeɣ tabɣest. Mais ayen akk xedmeɣ, n'importe qui peut le faire. Win yessnen, nniɣ-t-id, win yessnen cwiṭ teqbaylit ad yaru cwiṭ. Parce que tira, nniɣ-asen i warraw-inu, nniɣ-asen tura, mi ara yemmet yiwen. Nniɣ-as mi ara yemmet yiwen, yeǧǧa-d, par exemple, 20 000 dollars, ad nnaɣen fell-as. Nniɣ-as mi adlis ur ttnaɣen ara fell-as. Parce que l'héritage, dayem, c'est une source de problème. Mi adlis ur ttnaɣen ara fell-as. Tamezwarut, tis snat. Nniɣ-as nekk ur bɣiɣ ara ad mmteɣ. C'est un devoir. C'est pas une vocation, nekkini, c'est pas un don. C'est un devoir. Nniɣ-as ur bɣiɣ ara ad mmteɣ, arraw n warraw-inu, Ad sɛun balak le cadre n jedd-nsen, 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 ad testeqsiḍ lbeɛḍ, sin anwa-t win akkin, waqila d jedd-nsen jeddi, yusa-d akken si lǧiha-nni n waddan, d acu akken. Mais mi ara s-d-ǧǧeɣ adlis, adlis-nni yura deg-s belli un peuple kabyle avec un territoire kabyle, culture kabyle, et cetera. Tefra tfuk. C'est-à-dire en Allemagne, akken i d-nniɣ llina. Donc il y a aussi un travail de, pour faire connaître la Kabylie, nniɣ ur ttaǧǧaɣ ara un cadre, mais ad ǧǧeɣ ciṭṭaḥ la littérature, ur tettmettat ara taki, idrimen ur keffun ara, adlis ur keffu ara. Keffu ara ad yeqqim akkagi. Mais muddeɣ-ak lḥeqq a mmi, d tidet. Iruḥ. Bɣiɣ kan ad d-iniɣ, nekkini teɣɣareɣ, qqareɣ aṭas n tɣawsiwin i d-teḥkiḍ, mi teḥkiḍ-t-id di temɣer. Imi meqqreḍ, parce que teɣriḍ, tfehmeḍ timsal, tfehmeḍ tamussni, ça veut dire, d temɣer i d-isfehmen allen n temẓi. Parce que meẓẓiyet teṭṭalayeḍ kan. Oui. Yak temɣer tessefhem-d ayen i twalaḍ. Je pense merra akka i teḍru yid-sen. Ok, d tidet. Tura mi d-tenniḍ nezmer ad nexdem lecɣal akkagi yexdem adabu, ilaq ad nili, ilaq ad nissin amek ad nesɛeddi les projets. Par exemple, axxam n tmussni, si c'est à refaire, amek ad txedmeḍ wala ad yeqqim yeldi avec l'expérience-agi? Xaṭer tenniḍ-d ur txedmeḍ. Axxam n tmussni, ur ilaq ara as-nmudd d'abord isem-agi, ur ilaq ara ad t-yexdem umdan, ssnen déjà les services. Ilaq ad yexdem umdan menwala. D'accord? Ma yezmer ad yessekcem kra n yidlisen n taɛrabt, ad yessekcem Lqur'an daxel, à la fin ad yexdem ayen yessawal daxel. Ad d-yawi même un agrément, belli ad yexdem une association, non, nezmer. Ça a toujours fonctionné ainsi. Faut donner quelque chose pour avoir quelque chose. Voilà, voilà. Mais nekkini c'est axxam n tmussni, parce que ruḥeɣ-d nniya nekkini, c'est pas un stratège nekkini, ma ur sɛiɣ ara tiktiwin-nni ad tt-rreɣ akka, ad sen-dewreɣ, ad sen-kellxeɣ. Ruḥeɣ s nniya, nniɣ ad xedmeɣ kra i tarwa, daɣen ur bɣiɣ ara ad xedmeɣ quelque chose à l'encontre n wayen ttḥulfuɣ. Ur bɣiɣ ara nekkini igerdan ad d-ffɣen seg uɣerbaz-nni en face, ṛwan tiṣurtin n Lqur'an, ad d-kecmen ar ɣur-s, s-mmeslayeɣ ɣef Lqur'an. Teddiḍ-d, wacu ara d-yella llina, effectivement, igerdan n uxxam n tmussni, normalement igerdan ma ad ffɣen seg uɣerbaz, ttazzalen s axxam, s tazzla. Ad ffɣen seg uxxam, seg uɣerbaz n Lezzayer yeḥfan, ad ruḥen ar uxxam n tmussni, ad sseɣren-aɣ. Acu ad ken-sseɣreɣ? Sseɣren-aɣ ayen i k-yehwan. Ufan-d ɣur-i ayen ur qqaren ara dinna, ssefhameɣ-asen, ḥemmleɣ-ten, ruḥ ad tceḍḥeḍ, tecnuḍ keččini, ɛeddi keččini ar ṭablu, sseɣer kemmi. Après, wwiɣ-ten alammi ur ttiliɣ ara dinna, sen-d-ǧǧiɣ tisura. Tella tili teqcict, par exemple, n lcollège, tessen mliḥ taqbaylit, s-iniɣ sseɣri igerdan-nni imecṭaḥ. Ad d-afeɣ ad sen-txeddem un cours s teqbaylit, cause, wa s-iqqar cause sin les K, wa s-iqqar cause yiwen K kan, wa s-iqqar cause s tinqiḍt s wadda. C'est-à-dire, ils ont aimé axxam n tmussni. Et il y avait un phénomène dinna, les gens se demandent pourquoi igerdan deg les vacances, wass n lǧemɛa ttruḥun axxam n tmussni, y a quelque chose qui ne va pas. Ɣilen guru dinna, acu s-nxeddem? Ɣilen seḥḥreɣ-asen. Parce qu'effectivement, les enfants ttruḥun-d. Pourquoi ? Parce que je leur donne une liberté. Amdan-nni yesɣaren dinna, d amdan iḥercen mliḥ. Et il est polyvalent. Yessen taqbaylit, tafransist, yettlaɛab la guitare, yettlaɛab banjo, yessen ad yexdem du théâtre, akka am uqcic-agi yeqqimen dihin, yessen ad yexdem kra yellan. Donc, ḥemmlen, c'est ça l'école. On a mal compris d acu d aɣerbaz. Voilà, c'est comme ça que c'est parti. Mais nezmer ad t-nexdem. Mais ini k-d-nniɣ llina, axxam n tmussni, il a une touche, il a une touche politique. Rran-iyi nekki d asertat, rran-k xedɛeɣ akk i tsertit. Mais nezmer ad nexdem autre chose. L'exemple i bɣiɣ ad d-muddeɣ, après la fermeture n uxxam n tmussni, ɣelqent en 2016. Mi xedmeɣ de 2016 à 2020, trois à quatre projets. Win ukamyun, faqen-iyi kan. Win ukamyun xedmeɣ-t après la fermeture. Fermeture uxxam n tmussni, nniɣ-asen i yimdanen, xedmeɣ qrib une conférence, ur ẓriɣ anda texdem la conférence, nniɣ-asen, qu'est-ce qui nous empêche ad d-taɣem un tracteur avec une citerne de 10 000 litres, ad ters pendant tout l'été di taddart-nwen? Ur ḥemmleɣ ara ad d-iniɣ c'est une erreur monumentale i xedmen Ixlijen. Mi lukan sɛan aman dinna, balak ur tettara twaɣit-nni. Teẓra twaɣit-nni, mais ça, camion-a wen-d-iniɣ, bon, xedmeɣ deg-s aṭas, mais acḥal xellṣeɣ camion? 8000 euros à peu près, l'équivalent de 8000 euros. Ulac taddart ur yesɛin ara 8000 euros di tmurt-nneɣ. Wagi c'est un exemple. C'est-à-dire, ur nessexsay ara times deg uɛerqub neɣ di teẓgi. Mais imdanen ur ttmettaten ara. Ma yella sɛiɣ camion, je l'ai équipé avec une pompe, tu attaques une flamme à 200 mètres. Rnu wwiɣ-d amdan, c'est la Suisse, il est professionnel pompier, imudd-asen des cours pratiques et théoriques. Asmi sen-imudd les cours, ad kemmleɣ ameslay, teɛyam. Asmi nexdem les cours pratiques du pompier-nni, nbedd sur une terrasse, nekkni nesɛa axxam-nneɣ akka daki, ukessar n ḥal akkagi, bedden sur la terrasse-nni, iwerri-asen comment tenir la lance-nni, comment se protéger avec une lance réglée pour faire une buée, pour protéger tmest. Après, 2 années plus tard, terɣa tmest dinna dɣa. Aqcic-nni yessexsayen timest ibedden-d akken yexdem l'entraînement-nni. As-tin c'est un photomontage. Nniɣ-asen, ça y est, le camion s'est rentabilisé, ur rɣin ara. Yemneɛ uxxam. Wamma yerɣa uxxam-nneɣ complet. C'est-à-dire les 8000 euros se sont rentabilisés. Un exemple, un autre exemple. Tutlayt-nneɣ neqqar akk, tutlayt-nneɣ neqqar akk, elle est en danger de disparition, et cetera. J'ai donné, je ne suis pas informaticien, je suis rien, nekkini, hein, c'est-à-dire, mais lemdeɣ ad qedceɣ i wid-nni yessekcamen tutlayt-nneɣ dans l'intelligence artificielle. Yella yiwen, la, aṭas n yisenfaren, mais yella yiwen qqaren-as Common Voice. Common Voice, d tifyir, ad tent-id-tawiḍ, ad teɣreḍ, ma tessneḍ ad teɣreḍ, mačči ma kan, Faḍma tugem-d acmux si tala. Aya. Tu enregistres comme ça. C'est des millions et des millions et des millions de phrases qui sont traitées. Un jour, la voiture-nnem temmeslay s teqbaylit. Am tini, neɣ ara tedduḍ tura, neɣ tebɣiḍ acu ubrid, nekkini awi-yi ar ubrid n Krim Belqasem, numéro 23, s teqbaylit. Ma yella ur tt-nessekcem ara, tutlayt-nneɣ ad truḥ. I waki, wwiɣ-d igerdan, sselmdeɣ-asen amek. Wwiɣ-asen yiwen, muddeɣ-as tablette, un téléphone, trois ordinateurs. Sselmdeɣ-asen, yal lkur yella daki. Lkur-nni, xedmeɣ-asen comment, amek ad teskecmeḍ tifyar, ad tt-teɣreḍ mliḥ, parce que yella yiwen ad tt-ikuriji, ma ur temɛin ara ad tt-ikuriji. Win i d-yennan, nina, a wid ifehmen timsal. Wid igerdan-nni, ssekcamen l'intelligence, ssekcamen tutlayt-nneɣ. Waki, n'importe qui deg uxxam ad yexdem. Yernu, ur tesɛiḍ ara, win ma tesɛuḍ un studio neɣ d acu. Ma telliḍ deg furgu, tzemreḍ ad tmeslayeḍ, ma telliḍ tettɣenniḍ deg berra, tzemreḍ ad tmeslayeḍ, parce qu'ils veulent enregistrer tout, tout ce qui est naturel et normal. Waki, anwa i ɣ-iḥebsen? Tusa-d Lezzayer, teqqar-aneɣ ur ttmeslayet ara deg uxxam s teqbaylit, neɣ d acu? C'est-à-dire, ur ilaq ara ad nettaf kan ssebba, ah, l'Algérie, ah, l'Algérie. Faisons, yiwen xedmet ayen umi nezmer. Bac akken ad nezmer ad nedder d nekkni. Ad nexdem ayen umi nezmer. Il y a beaucoup d'exemples. Ad d-rnuɣ yiwen. C'est-à-dire des choses qu'on peut faire. Ad d-rnuɣ yiwen, à la fin, ad d-yaweḍ d ssḥur. Olivier, et les oliviers. Comment ? Les oliviers. 1000 oliviers, nekki, presque nekki i t-ixedmen. Bon, wwiɣ-d kra n yimeddukal akken, mais 1000 oliviers. Yiwet, mačči taddart, yiwet n twacult. Lukan yal taddart, yal twacult tesbel 1000 oliviers, ad nexdem un océan d'huile d'olive. 1000 oliviers. Ah, ur newwiḍ ara 1000, newweḍ 978, waqila annect akken. Bon, c'est pas grave. Parce qu'il faut qu'on, je l'ai calculé pour 1000, finalement, wwiḍen ara 1000, mais c'est pas grave. Non, parce que c'est le mois d'avril, c'est-à-dire vous nettoyez autour-nni à 30 mètres, 30 mètres, d akal. D'ailleurs, terɣa tmest, akk At Yeḥya Musa uɣalen d iberkanen, yeqqim-d un coin-agi vert, tizemrin. Parce que il faut être derrière. Ur ilaq ara ad nettru iman-ik, ah, atan tesserɣen-aneɣ timest. Mais fais quelque chose, ayen umi nezmer ur t-nxeddem ara, c'est ça le problème. Ilaq ad nexdem ayen umi nezmer. Ben, sselkan ar ass-a. Ça marche. Acu? Mulud, Mulud yesɛa awal. Ah, oui. Azul fell-awen. Donc, nekkini commenceɣ ad qqareɣ adlis-agi-inek. Meɛna ruḥeɣ-as kan comme un bon cru. Ma tesɛuḍ un bon cru deg uxxam ɣlay, cṭeḥ, cṭeḥ kan, wa ara d-ifuk. Tura, tamsalt, les mémoires. Teẓram, Timura-agi yuẓan ar zdat akk-lli, deg umaḍal merra, c'est les pays qui se sont réconciliés avec leur mémoire. Après, les mémoires, ça a toujours été quelque chose de dur parce que le cerveau humain, il a un programme, il yettaṭṭaf que des bonnes choses. Ayen ixuṣṣen di tudert-nneɣ iqerḥ-aneɣ, le cerveau humain, il a tendance à l'effacer. C'est pour ça ma d-nettmektay zik, toujours neqqar zik yella. Alors que llant leḥwayeǧ zik diri-tent. S tiniḍ yiwen tura zik, ddamanis yesɛedda laẓ, yesɛedda, ur yelhin ara. Meɛna akk i d-iḥekku ɣef zik, ini d-ijbed kan parce que le cerveau-nni, il est programmé comme ça. Ça, c'est la nature. Mais les pays i yuẓan akk ar zdat, bien sûr, di lweqt moderne, i nettɛici di tallit-agi-nneɣ, c'est les pays qui se sont réconciliés avec leur mémoire. C'est-à-dire, ad d-neddem ayen ixuṣṣen deg-neɣ, ad t-id-nini, ad d-neddem ayen yellan deg-neɣ, ad t-id-nini, u ad nelmed deg-s. Le créneau-agi de mémoire humaine, i ttawin yimdanen ɣef yiman-nsen, di tallit la révolution industrielle, commencé lɣaci yettarun niveau éducatif, niveau scolaire yettali cwiya. Après, ffɣen-d yimdanen yettarun tudert-nsen. C'était, nezmer ad d-nini, la mode. Maca ttarun tudert-nsen, ad d-arun ayen ddren, ur t-qqaren ara yimdanen, am ma mmuten. C'est des mémoires qui sont imprimées neɣ distribuées post-mortem. Acku ayen d-ḥekkun ɣef tudert-nsen, qqaren-d ayen akken qerriḥen, ur sɛin ara tabɣest ad qablen imdanen. Ma d-neddem, par exemple, les mémoires n Jean-Jacques Rousseau, c'est des mémoires mechuret deg umezruy. Ulint mliḥ parce que yesɛa isem meqqar et tout. Après, ma teɣreḍ, ad tafeḍ Jean-Jacques Rousseau yura adlis yeqqar-as Émile sur l'éducation. Yemmal-d i tmetti amek ara tṛebbi tarwa. Après, di les mémoires n Jean-Jacques Rousseau, yenna-ak nekk sɛiɣ xemsa warraw, muddeɣ-ten les enfants trouvés. Yezmer ara ten-iṛebbi, il n'est pas responsable ad iṛebbi arraw-is, netta s-neqqar i la société, ad wen-mleɣ amek ara tṛebbim toutes des générations. Donc, yella Ulysses Grant, d yiwen uselway yennuɣen di la guerre de sécession di Marikan, yuɣal d aselway n Marikan, Ulysses Grant, yella même isem-is waqila f lbiyi, ur cfiɣ ara d anwa deg-sen. Yella la photo-ines Ulysses Grant. Ar taggara n ddunit-is yuɣal en faillite, ur yesɛi ara idrimen, parce qu'il a fait certains placements, un certain style de vie akkenni. Après, netta yehlek, il était condamné, yeẓra ad yemmet. Mais comme il était en faillite, son épouse, yeẓra belli ad tt-id-yeǧǧ derrière la pauvreté. Après, yettxemmim ad d-yaf lḥaǧa, amek ara yexdem, tɣaḍ tmeṭṭut-is, ad tt-id-yeǧǧ dans le besoin. Alors, yufa-d les mémoires. Il a écrit ses mémoires, yefka-as-tent i tmeṭṭut-is, yenna-as: "Akka mi mmuteɣ, atan iweṣṣa win ad tent-id-yessufɣen, yenna-as: les revenus des mémoires-nni vont te permettre, yesɛa marché." Di lweqt-nni mi yemmut, vers 1880 akkenni, c'était un best-seller di Marikan, ad ɣren les mémoires d'Ulysse Grant, yenna-d awal. Après, il a sauvé sa femme de, yeǧǧa-d l'épouse-ines, il l'a sauvée du besoin. Tkemmel ussan-is bien, mais ce qui fait fkiɣ-d un aperçu historique akka ɣef les mémoires. Après, nekkni di Lezzayer, les mémoires i d-itteffɣen, ami seg tmunent n Lezzayer ar daki, simplement c'est des mémoires politiques. C'est-à-dire, amdan, généralement, les apparatchiks du FLN, les anciens maquisards et tout, ad ɣren cwiya. Après, ttarun kan le parcours-nsen, le parcours politique, ur ttarun ara le parcours humain. Ur ttmeslayen ara ayen ddren d imdanen. Ce qui fait, wi tent-iqqaren après les mémoires-nni, qqaren-tent les historiens, les universitaires, qqaren-tent les militants qui militent pour le, i yesɛan tiktiwin yemqaraben ar tidak-nsen, i wakken ad t-sxedmen, c'est un argument politique. C'est pour ça, c'est la première fois peut-être, anida ad nesɛu di tmurt n Leqbayel, yiwen yura-d, yesdukkel akk ayen akka d-nniɣ akka, yura-d des mémoires humaines, il publie-tent-id de son vivant, et il est là devant les gens à les assumer. Xaṭer tura, ma twalam, ma tegrem tamawt ɣef yisteqsiyen akka i s-d-fkan irkelli i Dda Manis, c'est comme un interrogatoire. Acu txedmeḍ? Amek txedmeḍ? Amek? Kter la police. C'est ça. Après, c'est difficile, bnadem ur iḥemmel ara. Déjà, ma teṭṭfeḍ yiwen gar yimdanen akk, ad as-teqqareḍ kečč telhiḍ, il va se sentir gêné. Que dire, as-teqqareḍ ḥku-yi-d ddunit-ik. C'est très, très, très dur à le faire, hein. Pour ça, ad d-iniɣ, c'est des mémoires révolutionnaires, c'est-à-dire d ccfawat tigrawliwin. Mačči d lḥaǧa isehlen. Et kul yiwen, il peut le penser entre lui, entre soi-même, c'est-à-dire, est-ce que tzemreḍ ad txedmeḍ akka, kini kkseɣ des choses, je veux pas, non. Tura ma nuɣal-d un petit peu ar le contenu, parce que c'est important. Sɛiɣ dagi un passage ad d-amanis, thedrem, temmeslayem-d fell-as. Mi t-neqqar le passage-agi, après, nniɣ-as i madame, wwḍeɣ-d le passage-agi, on avait préparé le repas, lawan n imensi. Alors, tenna-yi-d, ruḥ ad teččeḍ imensi, tprépariḍ le repas. Nniɣ-as, rǧu kan, d-ɣreɣ acu akka d-yura dagi, ça m'a bouleversé, c'est-à-dire, après, ɣriɣ-as-t-id. Ɣriɣ-as-d le truc-nni, le passage-agi. Après, le repas-nni yuɣal amer, hein. Parce que il y a des fois, le cerveau, quand il reçoit une information, même le corps-inek, il va réagir. Je vais essayer, ẓriɣ ara ad d-nanu kan deg tiɣri ara, bon, di la page 94, mmeslayen-d fell-as yakan di question. Yiwen wass, tefrari kan tafat, usan-d kraḍ yiɛsekriwen, sin d Ifransiwen, yiwen deg-sen d agumi, ufan-d yemma teṭṭummu afrag. Ça, daki, c'est d agrud i d-yettmeslayen, hein. Mačči d l'adulte neɣ d l'homme instruit, conscient, d agrud. Anda yella wergaz-im? Nusa-d ad kem-nawi ar lkazirna, ibedd-d ugumi-nni ar yemma. Ad kem-nebḥet. Zwar zdat-neɣ. Zwaren yemma zdat-sen, tenna-yi-d a mmi, wi ẓran melmi ara d-serrḥen, ara yi-d-serrḥen, mazal cwiṭ n berkukes di tbuqalt, di tuqdirt, nekkni neqqar taqedduḥt, tuqdirt, melmi tluẓeḍ ečč-it. Ur ceɛɛel ara times, ečč-it, arma ečč-it akken d asemmaḍ. Beddeɣ zdat tewwurt, ḍefreɣ-tt s wallen s tsusmi, armi tewweḍ ar tiɣilt, amek armi ur iyi-d-ɣlin ara imeṭṭawen, wissen. Là, c'est l'enfant qui parle. Bon, je vais asmi zapper certains passages bac ad ruḥeɣ direct. Yal tikkelt mi ara d-mmektiɣ ass-nni, seɛɛuɣ tidmi i yal agrud yeddren tawaɣit am tinna. Acku, war ccek, llan aṭas i yeddren di lgirra-nni tidyanin timcumin yesluɣen tallaɣin-nsen, troubles psychologiques. Tameddit-nni kan, di tallast tuɣal-d yemma ar wexxam, ur tečči, ur teswi, teɣli srid ar s iḍes. Azekka-nni, mi d-ukiɣ, ufiɣ-tt-id yakan tekker, walaɣ udem-is, iɣallen-is akked iḍarren-is d izegzawen. Ur umineɣ ara allen-iw, ḥukkeɣ-tent, ɣileɣ ččurent kan d tirtaw, imi ttwaliɣ udem n yemma am win umulaf, c'est-à-dire tuɣal akk d tazegzawt. Xaqeɣ, ula d awal ibedd-iyi. Ar ass-a, bon, ok, je vais le passer, mazal ila un passage le plus. Mi tt-steqsaɣ d acu i s-xedmen, c'est l'enfant i yesteqsan yemma-s acu i s-xedmen, parce que c'est quelque chose de hors du commun. Acuɣer akka ifassen-is, iqejjiren-is, tafekka-s uɣalen akk d izegzawen? Terra-yi-d s zzɛaf, s leɛyaḍ, s imeṭṭawen, susem. Wten-iyi d aya kan. Lukan ad d-yeffeɣ yiwen n wawal tayeḍ n tikkelt ɣef waya, ad taɣeḍ tiɣrit ur tuɣeḍ di ddunit-ik. C'est un fardeau. Ahat llan wid yeɣran deg yiwen, le syndrome de la femme violentée et le syndrome de la femme violée. Parce que là, il parle de ça. Parce que zdat, seg wass-nni armi d asmi temmut, ur iyi-d-yuli wawal ɣef wayen sɛeddan fell-as ccmayt-nni di lǧili n Iɛellalen. Ɣas akken deg iseggasen ineggura n tmeddurt, nuɣal am yimdukkal, iserreḥ wawal-iw yid-s, maca werǧin d-yeffeɣ wawal ɣef taluft-nni. C'est-à-dire, c'est un refoulement. C'est un refoulement, yeqqim akkenni, c'est un fardeau, ur yezmir ara bnadem ad t-iḥemmel. Amek t-idder ugrud? Xaṭer ma truḥeḍ di tektabt, deg yidlis-agi, ur t-yenni i yiwen. Même atmaten-is, imawlan, baba-s, ur sɛiɣ wi yeẓran. Parce que ḥaca netta i yellan deg uxxam, mi tt-wwin, d netta kan i yellan deg uxxam. Là, je suis en train de vendre la mèche, ilaq ad t-ǧǧeɣ ciṭuḥ bac ad teɣrem, mais c'est tellement important que je peux pas m'en passer. Alors, yedder-it akken netta c'est un fardeau, et quel est le fardeau-nni terfed yemma-s, parce que jamais tenna-t-id. Après sagi, c'est des milliers i t-iɛacen, parce que ulac la guerre, anda ulac les viols, anda ulac les atrocités, c'est la guerre. Les viols et les atrocités, acḥal yeddren di les sociétés, ad nemmeslay ɣef la société-nneɣ. Après le refoulement-nni collectif, yetteffeɣ-d sous forme de violence. Parce que tteffɣen-d imdanen ur sɛin ara leḥnana, ten-ttɣaḍen ara imdanen. Parce que ma teddreḍ une violence extrême, après ma twaliḍ une petite violence chez autrui, twaliḍ-tt normal. Après neffeɣ-d ur neḥnin ara, neffeɣ-d on est violent. C'est parce qu'on parle pas. Xaṭer la parole, c'est un remède. Awal d ddwa, akken yezmer ad yili d lehlak. Awal, ad tmeslayeḍ d umdan, ad s-tiniḍ yerwel ad thelkeḍ. Mais awal aussi d ddwa. C'est pour ça, dagi di tmura-agi développées, c'est ce qu'on appelle les cercles de discussion pour ad mlilen lɛibad yesɛeddan le même traumatisme pour le partager, ad sifsusen taɛkumt. Ce qui fait, lukan ahat nemmeslay ɣef les phénomènes-agi, ɣef lecɣal-agi, di lweqt-nni n timunent n tmurt, ahat ur d-ḍerrun ara les viols en 1990 avec la montée des islamistes, parce que la société ad tili immunisée par rapport à ça. Mais tellement nettsusum ɣef temsal, elles couvent, ttnernint. Ur nettuɣal-d ar ɣur-sent avec plus d'atrocités. Donc ça, c'est très, très important. Et c'est pour ça que je l'ai qualifié de mémoire révolutionnaire pour nous, les Kabyles. Et comme la nature, parfois, le hasard fait bien les choses, moi, connaissant Dahmanis, parce que j'ai partagé un bout de ma vie yid-s, c'est un homme de terrain, c'est pas un homme de réflexion, mais c'est beaucoup plus un homme d'action. Après, c'est le projet ar wayeḍ, ma yella yakk yakan di les réunions politiques, c'est affaire à la parole des réunions politiques. Il va faire un petit peu la synthèse n wayen nebɣa ad t-nexdem, après il va le penser techniquement pour sa mise en œuvre. Mais de la parole, de la théorisation, ur yettparticipi ara mliḥ. Et ce joyau, ce joyau, lukan nniɣ-as, lukan, xaṭer, lukan il y avait pas la répression, et que on l'a empêché ad yuɣal s axxam n tmusni, ad yuɣal ar taddart pour continuer ses projets, tili ahat ur d-yettili ara, il n'a pas le temps, il n'a pas le temps d'écrire, ad yeqqim pendant quelques mois pour ad yaru, parce que c'est pas sa nature. C'est un homme de terrain, c'est un homme d'action. Il peut être dans l'action jusqu'à son dernier souffle. Donc, des fois, la nature fait bien les choses. Je veux le dire, a Dahmanis, mi d-meslayeḍ ɣef imeḥbas, ɣef wayen yeḍran fell-aneɣ, yeǧǧa-yaneɣ-d quelque chose de positif, tu vois. Ma truḥeḍ de ce point de vue, yeǧǧa-yaneɣ-d quelque chose de positif. Et mes hommages, mes hommages, vraiment. Vraiment, mes hommages, et c'est un héritage pour toute la Kabylie et pour toute l'humanité, parce que l'humanité va puiser de cela. Ilaq ad yili, c'est un témoignage aussi pour l'humanité, on ne doit pas oublier la dimension humaine. Asteqsi-inu tura, yiwen usteqsi kan d awezlan. Ma yella wawal, à travers ton vécu, ass-a tella la caméra, awal ad tiniḍ i yimeẓyanen. Ad d-ruḥeɣ ɣur-k a Meẓyan, ad k-iniɣ ad tefkeḍ un conseil. D anwa le conseil le plus précieux i tzemreḍ ad tmuddeḍ akkagi i yilmeẓyen? Ad yili, c'est un conseil guide. Tanemmirt. Ma d asteqsi iweɛren, parce que tkecmeḍ après dans des considérations philosophiques, nekk xḍiɣ i winna. Mais ad d-iniɣ i umdan, Ḥemmel iman-ik. Ḥemmel iman-ik, ḥemmel ta personnalité. Et puis, ad iniɣ yiwen wawal. Lukan yiwen weqbayli kan, yal aqbayli ad iḥemmel yiwen weqbayli kan, tefra. Lukan yal axxam aqbayli ad yuɣal d axxam n tmussni. Tanemmirt. Tanemmirt-nwen, ur ẓriɣ ara ma la kra. Tanemmirt. Tanemmirt.